Bon apremidi tou bann internot ki pe swiv nou lor bann rezo sosio. Bon apremidi osi tou nou bann kamarad ki dan Losean Indien, ainsi que la diaspora mauricienne ki pe swiv nou de letranze. Mersi e bienveni lor Rising Ocean pou enn emision spesial dan le kad de la fet de la mizik pou lane 2024, kot zordi nou pou get, an term de tem, nou pou get enn tipe lavi enn artis e ki politik bizin pou ki sak artis li kapav vreman et valorize e li kapav vreman petet viv mem de so lar. E pou nou diskit lor la, zordi nou ena le plezir pou ofer ou enn plato spesial a Le Sapin, ki enn lespas vreman formidab, enn lespas, nou kapav dir ki inn rann enn rev vivan, ki inn rann posib gras a la fami Duron, notaman le frer Duron, ki lor plato zisteman pou koz lor la, avek bann lezot artis ki nou pou ena lor plato, me osi avek bann artis ki pou exprim zot a distans e nou pou gagn enn deba tre, tre, si mo kapav dir li koumsa, tre, tre melodie, lezami. Donk, nou pou ena lor nou plato Yann Duron, nou pou ena osi, bonswar Yann Duron, nou pou ena Yannick Duron. Alor dabor, mersi ki zot pe resevwar nou isi a Le Sapin, enn lespas ki nou pou gagn lokazion koz lor Le Sapin toutaler. Mersi pou sa, vreman sa moman la. E nou ena osi, biensir, François Henry, ki enn artis, parey kouma so bann kamarad. E nou ena osi Stéphane Guyat, ki enn artis e osi enn militan qu'on ne présente plus, li lor plizier fron, li enn kikenn ki vreman la, li pe bataye pou tou dimoun. Donk, ser internot, nou pou ankouraz ou osi pou share sa live la, pou nou tous enn maximum lodians, parski kouma ou kone, nou pe selebre fet lamizik 21 zin atraver lemond, e ou kone lamizik, se enn langaz iniversel ki transand tou bann baryer, mem tou bann frontier. E nou kone ki Moris, li ena enn parkour, li ena, nou kapav dir, enn patrimwann, enn kiltir tre, tre ris antan ki mizikal. Nou pou pran depi nou sega, nou sega tipik, nou sega ki nou ena zordi, nou finn konn lerwa sege, Kaya, nou pa kapav bliye li, me osi nou kone ena Bhojpuri, ena tousala ki melanze, ki fer ki Moris li vinn enn zoli pei arkansiel avek enn lamizik vreman, ki vreman miltikolor, nou kapav dir li koumsa. E tre souvan, atraver lemond, nou pou trouve seki inifie dimoun, se lar, se lamizik, hein. Nou pou trouve kan ena bann konser, dimoun bliye tou, e nou kapav, biensir, viv le mauricianisme. Ena tre souvan lespor, me sirtou lamizik. Ser internot, ser bann kamarad ki lor plato, avan ki nou rant an plin dan le deba, mo pou invit zot ki nou, les internautes, pou nou al get enn ti video. Kouma nou dir, nou pou ena bann artis, trwa artis ki pou vreman intervenir de lwin. Enn artis ki apel Gilbert Kuppusamy, ki li pa a Moris, li a lexteryer de Moris, kot li pe travay, li pe esey kanmem esey viv de so lar. Nou pou ekout so video, nou pou ekout so mesaz ki li ena, nou pou ekout so lexperyans, so temwagnaz, e par laswit nou pou vinn antretenir nou avek bann invite ki lor plato, nou pou kapav vreman dekortik seki Gilbert Kuppusamy pe dir dapre so mesaz, e osi nou pou kapav rant an fon dan le deba. Mo pou demann Chan ki a la rezi pou pas la video de Gilbert Kuppusamy. Bonzour tou bann Morisien, bonzour tou bann dimoun ki get sa video la. Mwa se Gilbert Kuppusamy, mizisien exile depi apepre plis ki 20 an, mo panse, hein. Mo ti al an Chine, mo fer mo karyer mizikal laba. Parski, ben, pou mwa, mo pa ti ena okenn lavenir a Moris, kwa. E mo fer sega, sege an Chine pandan lontan. Mo ti ena enn group ki apel Noukila. E mem si zame nou gagn okenn rekonesans, ki nou amenn sa parol nou bien ot laba. E apre, ben la, mo, sa fer 5 an ki mo an Finland. Bon, touzour pe fer lamizik e mo ankor touzour pe introdwir le ritm di sega, ben, pou bann Finlande isi, kwa. Donk, bien kontan sa rises ki lamizik morisien ena la. Nou pe mem fer bann lamizik sega an finlande. E, ben, mo touzour pe pous mo pavilion bien ot. Bon, kan mo dir exile, mo exile parski, we, e mo ti gagn loportinite. An mem tan, se te enn swa ki mo ti anvi exile. Mo pa ti anvi al an Erop deza, mwa. Mo ti anvi al an Azi mem. E parski alepok, boukou mizisien ti pe al an Dubai ouswa Lerop. pe esey trase, mwa, mo ti anvi al an Azi. E se ti enn swa, se ti enn swa. E mo panse ki se enn bon swa ki mo'nn fer, parski mo pa ti trouv tro lavenir pou mwa an etan mizisien dan Moris. Mersi Shan, a la rezi. Donk, mesaz ki Gilbert Coopoosamy ena, lezami, li'nn bizin plizoumwin kit lepei, parski kan nou ekout so temwagnaz, nou ekout so lexperyans, li pa fasil pou enn artis li viv, li existe isi a Moris. Nou kone tou le lane la, enn bidze 2024, 2025 fek pase, anfin, nou kapav diskit lor bann mezir ki ena ladan, petet toutaler. Donk, kan nou ekout Gilbert, ki li, ant gime, li bizin dir ki enn artis, li pe preske pouse a la sorti, koumadir exile, li pe bizin exers so lar a lexteryer dan bann lezot pei, e mem bann etranze, bann pei etranze, Finland, ki pe rekonet so talan, alor ki Moris, li pa neseserman ena platform ki bizin. Donk, petet, Ian Durand, ou ki pe akeyir nou a la mezon, se nou, alor, ki ou bann premie komanter lor seki ou konfrer artis inn dir, Gilbert? Bonswar Azwin, e bonswar tou bann internot, bann astronot. E donk, enn mo ki'nn sorti dan seki li'nn dir, se swa, li'nn fer enn swa. Me kan to dir swa, se to swazir. Me kan li dir swa la, li, sirtou kan li vinn dan enn artis, souvan, enn swa inn oblize. Finalman, li pa enn swa, parski manier ki li'nn dir li, se inpe oblize antan ki artis. Kot mo panse li enn desirman terib pou enn artis ki li bizin kit so pei, parski ninport ki artis, kan li fer so lar, mo panse, se dan so pei ki li kapav plis, ek tou so rasinn, tou seki li ena, donk dan so pei ki so lar ena plis valer. Mo panse. Ek so lodians, ek so bann fans ki pou konpran, vwala. Donk, li enn zafer, mo panse, bien difisil pou enn artis fer sa swa la. Donk, la, premie zafer la, sa swa la ki enn artis pe bizin fer pou li kit so pei, li ale, e mo panse li enn zafer difisil. Ena boukou, anfet. Ena boukou ki mo kone, ki'nn ale pou al travay pou enn moman, me zot trouv laba korek, zot pe resi trase, zot pe resi gagn lavi, me zot res laba. Enn kote, li enn, bannla pe resi gagn zot lavi laba. Lot kote, se, kouma dir, enn mank a gagne pou nou, me enn zanr de mank a gagne pou lar a Moris, pou lar ek lakiltir. Nou pe perdi bann eleman. Nou pe perdi bann eleman. Nou pe perdi bann bon eleman, bann talan, exode de talan, kouma nou dir li, ebe exode de zartis osi, si nou kapav dir. Donk, petet François-Henri, ou ki ena boukou lane lexperyans, ki enn artis, ki konpoziter, ki fer, ou tre, ou ase koni a sa nivo la. Kan ou ekout ou kamarad Gilbert Coopoosamy, le cri du cœur, kouma dir, nou kapav dir ki li, an dot mo, li pe dir ou ki li kontan so pei, me li pa pe kapav exerse, e ki ou komanter lor la? Lanaliz ki mo fer par rapor a sa, se ki se enn dimoun, kouma Yann inn dir, se par depi ki, on dire, dimoun la pe bizin fer enn lot swa. Mo konn Gilbert tre bien parski nou'nn evolie dan lotelri ansam, dan lindistri otelie ansam, dan lar, lamizik, et cetera. Donk, ki dir lar, vedir ena plizier form, hein, partan de bann spektak ki to bizin kree pou to montre touris kouma bann la, anfin, to montre to kiltir atraver bann spektak, et cetera. Se bann de gro, gro montaz ki'nn fer, Gilbert ti form parti ladan. Me azordi, be, par depi ki fer, parski kan nou get lindistri mizikal, par exanp, si nou pran zis dan sel sekter otelie, li'nn redwir a kot ti ena bann gro lasenn, ti ena bann gro montaz, bann gro investisman dan sa domenn la. Li'nn redwir a met enn lekip mizisien dan kwin bar. Donk, eski sa bann dimoun ki ti ena enn rev dan zot latet la, par rapor a lamizik, par rapor a ki konstrir, nou kone zordi, kan nou rant dan bann lotel, sa latmosfer ki nou ti resanti la, mwa, se enn de bann rezon ki mo'nn sorti ladan. Me, kouma dir, mo pe rant dan enn lindistri ki, imazinn lizinn. Ofet, li roul koumsa, se la, li ena enn flavor. Flavor la, ti pe amenn atraver lamizik, li amenn enn bonn imer dan lindistri, li amenn enn bonn imer. Enn koneksion, Exactement. Enn partaz. Li ti pe fer sa koneksion, sa linite tou bann staff dan lotel la, me malerezman, zordi, nou redwir a, kouma dir, pou fill in the gap, vinn fer enn prestasion, tel ler, tel ler, apre, mersi. Mersi François-Henri pou sa premie komanter la. Alor, petet, Yannick Duran, alor, tre zenere, kouma nou dir avek Yann Duran, travay formidab ki Le Sapin pe fer, enn lespas ki finn met an plas to bann artis, e alor ki se enn inisiativ de la fami Duran ki tre koni, tre respekte dan sa domenn la, e, kouma dir, li enn platform tournant, enn plak tournant pou tou bann artis ki kapav vini isi, prodwir, partaze, e sirtou pou, ben, la, nou trouv boukou la nouvel zenerasion, ena boukou de talan, me tre souvan, li pa fasil pou prodwir enn album, et cetera. E osi, kan ou ekout petet bann premie komanter osi lor Gilbert Coopoosamy. Bonswar tou lemonn deza. Mwa, mo ti pou dir li enn lot manier. Si nou ti dir Gilbert, res zis dan Moris. Antan ki artis ou ninport ki artis, nou ti dir zot res zis dan Moris. Donn zot tou, zot ti kontan. Parski le bi enn artis, se fer li koni de tou lemonn. Donk, ena enn kontradiksion, pa enn kontradiksion par rapor a seki Gilbert pe dir. Seki mo le dir, se ki domenn la mem, li partikilie an li. Parski tou artis, kan nou pou koze, se fer li et koni par le pli gran nonb. Donk, otomatikman, enn dimoun, si nou pral dir enn zenn ou ninport ki zordi, ki to anvi, be, mo export mo zafer, mo anvi al ayer. Konpran ki mo pe dir la? Savedir... Ou le dir pena le kondision reini pou... Non, seki mo pe dir, se ki ar limem ena enn zafer. Savedir, tou artis, a enn serten moman, kontrerman a dot domenn ou dot metie, artis, li anvi fer li et koni. E li anvi export li, li anvi al ayer. Me pa dan le mem kondision. Me nou bizin konpran ki domenn la partikilie parski zot anvi al ayer, zot anvi, mwa, mo pa fer lamizik neseserman, me mo anvi al ayer pou montre seki mo fer. Mwa, mo panse, enn ti, pou mwa, mo konpreansion pou explik sa zafer la, se ki nou bizin diferansie enn zafer ant lartistik limem, an limem, avek le prodwi. Enn prodwi kiltirel avek lartistik. Lar, li pou existe toultan, Gilbert, ki li swa Moris ou ayer, li pou fer so lar, li pou fer so lar. Apre ki export li ayer, se seki nou anvi. Apre, eski nou kapav viv de seki nou fer a Moris, sa se enn lot deba. Me se pa enn, souvan mo trouve ena boukou dimoun tronp zot ant sa zafer. Ki nou pe fer, kifer nou pa kapav viv de lar a Moris? Bon, la, ena enn ta zafer, bon, ki nou kapav devlope apre, me ena enn ta zafer ki rant ladan. Tout à fait. Ouais, li pa enn finalite, on dirait. Li pa enn finalite, parski dimoun anvi ki zot lar et koni. Se pou sa ki mo dir enn zafer, li bien, li bizin bann artis ou mem dan tou le domenn, li sibtil e ki nou bizin konpran ki si ti dir dimoun, res zis dan Moris e fer li donn twa tou seki bizin pou res dan Moris, boukou pa ti kontan. Parski li ti pou res zis la, e ki nou pa ti pou kapav fer li al ayer. Wi. Donk, se enn bi d'aller ayer. Wi. D'exporter. D'exporter e viv zafer la. E ki artis la, kelkepar, li kapav res Moris e ki export so prodwi. Wi, lideal ti pou sa, se parey, si mo fer seki mo fer, me mo fer li isi. E apre, kan mo bizin ale, par exanp, kan to get La Réunion, boukou artis la fer tourne tou le lane, et cetera. Tou le zan zot ale, me selman zot viv a La Réunion. Me selman, ena bann tourne, ena bann fasilite ki donn zot pou zot al fer bann zafer. Me fode pa nou dir ki, kouma dir, nou zis dir, ah, mo bizin ale, parski mo oblize ale. Mo sir ki enn ta dimoun ti pou anvi ale al fer seki Gilbert anvi fer. Me le kondision dan lekel ti pou viv ki diferan, e ki tou dimoun pena mem kondision, mem fasilite, e ki pa donn fasilite artis pou li kapav et bien dan seki li pe fer, me isi. Mo konpran la porte tre filozofik e tre profon ki ou pe dir, Yannick Durand. Nou pou rapel ki nou ti gagn lokazion pas enn gran, zoli moman isi avek Maurice Orchestra, group Tchelo Trio ki pe fer tre bien a lexteryer e zot pe, kouma, zot amenn sega tipik e zot fer li et koni an Frans. Alor, petet laparol a Stéphane Guyard, osi enn artis e osi enn militan lor plizier fron. E kan ou ekout Gilbert Coopoosamy, e petet osi kan ou ekout ou bann kamarad ki lor la, e ki ou ena pou azoute? Anfin, mo krwar, Yannick inn rezim li bien, seki, kouma dir, ek mo krwar lexanp La Réunion interesan, savedir, ki swa enn dimoun ena ki pe evolie deor, enn performing artist, pe evolie deor, e kouma dir, pou dir, ok, be, sa mem kondision de vi ki mo pe gagne deor la, me si mo revinn dan mo pei, mo pou kapav pretann a mem kondision. E mo krwar sa li enn zafer interesan, parski la nou bizin get li, mo anvi get li, kouma dir, dizon, mo pran dimoun kouma Gilbert François, ti pe dir, li finn travay lotel, kouma dir, laspe travay dan seki enn performing artist fer. Ek souvan, se la kot nou gagn problem. Savedir, se, kouma dir, sa kondision travay, ek nou kapav tir lar ladan. Nou pran kondision travay, enn dimoun, dizon, si enn, mo pa kone mwa, enn menizie, enn bon menizie, me souvan, se kan li al deor ki gagn rekonesans de so metie menizie. Me enn fwa ki li, kouma dir, li trouv ki, ok, li al laba, be bann kondision meyer, lakey meyer pou li kapav viv de so metie desaman. Be si li revinn dan so pei e ki sa rekonesans ek sa valorizasion la pa existe, biensir, dimoun la pa pou interese res la. Ek mo krwar ki li inportan get bann zafer dan sa perspektiv la. Savedir, kouma sa sosiete la, sosiete Moris, li fer ki li pe valoriz bann dimoun ki, kouma dir, ki pe fer enn travay serye, mari serye. Mo krwar ena enn eleman mari inportan ladan, se ki, pardon, dan Moris, nou ena enn difikilte dan sa perspektiv la, parski si nou pran dimoun kouma Gilbert Coopersamy, mwa mo rapel, mwa mo konn li, ti ena Jump Around, donk li ti dan tou bann Jump Around, ek petet boukou dimoun ti kontan li dan Moris. Mo pe sipoze ki so talan inn et rekoni, ki li kapav inn gagn mem reyonnman kan li al Lasinn, e ki fer ki dimoun inn kontan li laba, me laba, bon, ena enn realite isi, hein, se ki Lasinn, so popilasion pli gran, donk ena osi sa realite la ki nou bizin rekonet. Me, kouma dir, seki kapav interesan kone, mo pa konn okenn letid ouswa okenn mezir ki dir, be, enn dimoun kouma Gilbert Coopersamy, ouswa enn lezot artis ki pe zwe deor, enn Morisien ki pe evolie deor, me sa bann dimoun la ki zot inn ramenn a Moris. E kan mo pe dir ramenn a Moris, ou ena boukou touris, par exanp, boukou dimoun ki kapav vinn trouv li, ki konn Moris atraver sa dimoun la. Donk, e pou mwa la, kouma dir, nou isi, dan nou ka, taler nou pou koz inpe plis lor la, kouma dir, dan nou, seki konpreansion ki Leta ena lor lar ek lakiltir, mo krwar ena enn problem la, enn defayans, kouma dir, parski nou pa kapav rekonet ki, parski, kouma dir, sa dimoun la, kan li dan enn festival, kan li dan deor, li pe zwe, me kouma dir, me ki sa pe amene, ou kone, so, wi, mo pena nanye kont bann anbasader. Sa kan se bidze ki, kouma dir, ou pe met dan bann lanbasad, mo sir ki enn Gilbert Coopersamy, kouma dir, an term reyonnman, an term, kouma dir, fer met Moris lor map Lasinn ek lemond, li boukou plis, kouma dir. Ek sa, mo krwar, li inportan, kouma dir, nou evalie li koumsa osi, pou kone lerla ki, zisteman, ena enn defayans, ena enn problem dan valorizasion bann artis. Enn pwin tre interesan ki ou'nn dir, Stéphane Guyard, parey kouma bann lezot intervenan. E Leta, nou kone tou le lane, ena enn bidze, bidze 2024, 2025 fek pase. E alor, mo sir zot tou, antan ki artis, zot pran enn tipe konesans de seki ena. Enn bidze, nou fer enn, kouma dir, enn redistribision de kart pou ki nou kapav ena enn lekilib dan lasosiete. E nou tre, tre souvan kone ki lar e lakiltir, li kapav permet enn sosiete stabilize, sirtou pou bann zenn, kan nou get bann fleo kouma ladrog, ladelinkans, tou bann problem ki ena. Alor, Yann Durand, petet ou, nou kapav dir ki Lesapin, limem, li pe, kouma dir, enn ti gouvernman, li pe opere, li pe ed dimoun, li pe fer li de so prop mwayin. E petet, ou santi sa bidze 2024, 2025 la, li'nn adres lakestion pou bann artis? Nou trouv enn de bann mezir gos, drwat, me Mo pou reponn li de fason. Nou, zame nou, anfin, zame nou'nn atann ni gouvernman, ni sekter prive pou nou fer travay ki nou bizin fer. E mo panse se inpe latitid a adopte la, aktielman, ziska bann zafer sanze, parski, ok, ena bann sekter prive ki investi dan lar ek lakiltir, me kan zot lintere, kan zot bizin met zot lintere devan, donk la zot investi, me enn vre langazman, mwa, personelman, mo pa'nn trouv li. Ena bann ti, petet ena bann individi ki ena enn vre langazman. Me an gro, kan nou get sa, an gro la, mo pa trouv enn vre langazman. Aster, akoz bidze, tousala, bon, nou pas dan komie bidze a sak fwa, a sak fwa, a sak fwa. Inn dir pou met enn zafer, me inplemantasion, kouma pou fer? Kouma pou fer? Non, li pa'nn inplemante, mo gagn linpresion. Mo pe koz enn gouvernman an partikilie ou enn gouvernman an partikilie, hein. Li toultan koumsa. Depi toultan, li ti toultan koumsa. Pou mwa, se enn kestion kot nou pena bann dimoun dan plas ki bizin, anfet. Se bann dimoun ki ena konpreansion sa sekter la, sa domenn la. Parski pou mwa, enn konseye, par exanp, enn minis, li bizin enn artis. Enn minis de lakiltir, li bizin enn artis, pe inport, enn artis, enn dimoun ki konpran seki pe fer, ki Ou li ankadre li avek bann dimoun ki... Ou li ankadre li, ena plin dimoun ki kapav fer sa gratwitman osi, ki pou kontan pou fer li, pou kapav donn enn kad bann lezot artis. Donk, mo panse ena plin dimoun ki la, ki disponib, ki dispoze. Si mo pa tronpe, a enn moman done, mo krwar Bruno Raya, ki tre koni, ti pe donn enn bann koudme. Mo pa tro konn Bruno so linplikasion, mo kone li boukou lor bann fron, tousala. Mo pa tro konn so linplikasion exak, mo pa dir bann zafer ki mo pa tro kone. Me, we, mo panse ena boukou bann dimoun ki kapav donn bann koudme, kot vremem kapav fer bouz bann zafer. Mem plis. Mersi, Yann Durand. Alor, petet, François Henry, an term de bann mezir, petet ki ou santi ki bidze la, li finn vreman ed bann artis? Bon, deza, labaz, si ou, anfin, si ou pena sa lexperyans ki bizin la dan enn domenn, ou pa kapav vinn aport enn soutien dan domenn la. Li sinp koumsa mem. Si ou pa antoure avek bann dimoun, kouma to dir, ki konsey twa, me li pa pe konsey twa artistikman, setadir dan lakreasion, li pa pe konsey twa ladan, li pe konsey twa lor depans, reveni, lozistik, striktir, li de zafer diferan. Dan lindistri mizikal, to ena lakreasion. Nou pran lexanp sapin. Sapin, se pa enn prodwi ki sorti dan later pou fer entertainment. Li fer enn, Pou profi, li pa, se sa, pa sa. Vwala, mwa, mo pa ti anvi dir li profi, mo dir entertainment, vinn prodwi entertainment, se lamizman. Setadir, ou kapav al pli sinp ki sa, ou met inpe lalimier, ou met enn DJ, ou fer li zwe enn nwit, tou dimoun danse, kontan ale. Sapin, li prodwi kanmem, dan lakreasion, li aport boukou dekouvert dimoun, bann artis ki pa ti koni, bann artis ki koni aster la, ki pas par sapin, ki amenn sa kiltir la. E kan nou get sa, pou revinn a ou kestion, alabaz, be, si dimoun ena sa konpreansion la, nou pran enn lexanp bien presi. Si nou gagn de trwa, kouma dir, mem sega, li vinn patrimwann, et cetera. E ena ankor bann letid pli profon inn fer dan bann 4, 5 an de sela, kot inn finn ena enn white paper, par exanp, par l'UNESCO, ki donn enn direksion pou ale. Ki donn enn direksion, kouma dir, kouma bizin striktir sa liniver mizikal la, so lindistri, so bann dimoun ki akter ladan, et cetera. Deza, li vinn par larekonesans, setadir ki bizin rekonet sa bann dimoun ki amenn kiksoz, ki pe amenn kiksoz e ki pou amenn kiksoz. Donk, li an trwa vole, seki amenn kiksoz, larekonesans de se bann ansien, kouma nou kapav koumans bann ki nepli de se mond, kouma Ti Frer, ki amenn kiksoz. Nou vinn inpe plis, kouma dir, bann vivan, se nou ena bann elderly, kouma nou dir, kouma Ras Natty Baby. Nou desann inpe, nou gagn inpe bann lot zenerasion, Blakkayo, et cetera, e bann lezot dimoun. Apre, sa nou pe dir larekonesans an term de letid e rekonesans de tou sa bann dimoun an term de zot zenerasion. Mintnan, nou ena enn lot letid ki nou bizin fer osi, se an term de zanr de mizik, parski nou pa kapav dir nou al dan sink plas, partou ena mem kalite lamizik. Oubien nou al dan sink plas, me imazinn nou ki nou anvi sorti enn sware pou fer sink plas, be artis ki nou ena dan premie plas la, li osi pe fer sink sware dan mem plas la. Donk, e finalman, nou retrouv nou rant dan lot bar la, nou trouv mem artis ki nou gete dan premie bar. Donk, deza, apre osi, bizin lakonpreansion ki, kouma pe dir sink bar, be pena sink bar dan Moris, kot pe donn twa ou sink lespas kiltirel, kafe, bar, nou met li dan pub, nou apel li pub dan Lerop. Nou ena bann kafe kiltir, nou ena pub, be ena tou sa striktir la ki manke, parski pena ladiversite, pena swa, pena, li manke, to konpran? Donk, se alabaz de sa, olie de dir al fer enn konpetision, donn enn pri alafin lane, enn award, seki mo'nn tande dan bidze, pou mwa, nou remet tou bann dimoun ki la, ki ena enn mank defektif de lozistik otour la, nou met zot dan enn basin, nou dir zot, be, al lage zot pou vinn the first one. Sa, mo trouv sa mezir la, li pa tro, li pa make sense dan enn fason pou mwa dir. Wi, li pous twa al fer mie. Li anferme dan ki sistem, kouma dir, me to pe bizin, kan to pena swa, to pena diversite, me to pou al 10 dimoun pou fransi lor la. 100 dimoun pou fransi lor la. Donk sa la, anfin. Se tre inportan. Yannick Durand, nou ena linpresion, le sapin, kan nou imazinn le sapin, nou kone se, nou apel sa Nwel. Nou ena linpresion ki ou ek Yannick ek Yann, se kouma dir, bann Per Nwel, ki ofer bann kado, ant gime, bann artis, sa loportinite la. Kan nou get dernieman, politikman, seki inn pase avek bann artis dernieman, Sitadel, hein, bann limaz e tre tris, tre, tre sonb. Nou rapel Kaya osi, enn artis ki'nn sonbre, enn artis ki, li'nn montre nou sime lalimier, me nou kone ki'nn arive apre, linzistis, nou kone, emeut, revolt, et cetera. Donk, kan nou get sa politik ki ena zordi la, nou pe baskil enn tipe lor laspe politik kiltirel ek artistik, et cetera. E, kouma dir, o nivo le sapin, zot pran linisiativ, zot, enn inisiativ sitwayin pou met sa platform la debout. Me eski se pa le gouvernman, Leta ki ti bizin pran sa responsabilite la? E le bidze, klerman, mo trouv li tre desevan si mo ekout bann artis ki otour. Si, mo panse, si bann artis pa ti koze ou ti dir ki pa gagn nanye pou Minister Ar e Kiltir, li ti pou dir li bien fer. Parski ziska zordi, Minister Ar e Kiltir ankor okip seki apel sosiokiltirel. Savedir pou zot, se kan ou donn, mo'nn deza al dan minister plizier fwa avan, kot pe diskite ek enn dimoun, li ankor pe explike, we, non, me lakiltir Moris, apel sa Minister des Arts et de la Culture, me li okip seki done, par exanp, osi o nivo sosiokiltirel. Savedir zot pe fer bien la, parski savedir zot pena lakonpreansion de lar, me kan ou pe fer enn zafer, se sosiokiltirel. Me sosiokiltirel la, nou bien kone ki li ete. Me, we, be nou kapav dir, we, be nou donn zot la, nou donn sa, nou donn sa, nou donn sa. Me dir mwa, kouma dir, enn oxymore, kouma dir, pe asosie de kiksoz ki paradoksal. Tan ki nou pa pou diferansie li klerman e fer dimoun konpran, ou mem dan minister la, ki lar e lakiltir ne se résume pas à ce ki nou pe dir sosiokiltirel. Se enn zafer ki diferan, ki separe. Aster la, to pe dir bann problem ki'nn gagne, et cetera. Me souvan, tro souvan, mwa, mo'nn deza organiz konser kot lavil vinn dir mwa, pou Sitadel, vinn dir, we, non, me pa pou kapav fer konser la. Alor ki enn minister vini, dir mwa, wi, ok, mo'nn gagn enn lakor. Ok. Ki bann rezon? Pena okenn rezon. Pa dir ou se pa sekirite, pa zis dir, mwa, mo kone pa pou dir li, me selman, pa'nn aprouv. Li pa'nn aprouv. Me li'nn aprouv par Minister Ar e Kiltir. Me ou gagn bann dimoun ki la, ki pa anvi ki enn bann zafer deroule, ki zot pou ena ase pouvwar pou vinn dir ki sa pa pou deroule la. Me sa, mo dir, li mari inportan. Lar, li mem, li pa pou arete. Wi. Me donn lozistik, donn kad, donn striktir, sa se enn zafer inportan. Parski nou pa pou kapav dir tel artis. François, ti pe koz enn zafer, ti pe koz, par exanp, Blakkayo ou ena enn bann artis, kan mo get seki zot pe fer, zot ankor pe lager pou bann dimoun, bann lezot artis, me mo pans pa zot ena sa problem la, parski zot inn ariv enn sertenn notoriete. Ki fer ki zot pou kapav ale ayer, zot pou kapav export zot, zot pou kapav fer enn ta zafer. Ki nou pe dimande an gro la, kan nou pe dir artis ena problem? Kot sa nou ena problem? Prodwi kiltirel ki nou fer ki nou ena enn problem. Nou donn enn lexanp. Zapon fer preske 5 miliar ero lor so prodwi kiltirel, seki manga. Se enn prodwi kiltirel. Se pa lar, parski lar di manga, ninport kot sa to fer. E se sa ki nou bizin arive konpran bien lasibtilite. Kan nou pe koz lotel zwe, mazorite artis ki pe koz nou ena problem, se parski zot pena zot kad, kouma François inn explike, kad seki ti done avan. Kad ki, par exanp, nou ti kapav zwe, fer enn konser dan Plaza tou le dimans, ou Lotel de Vil Kat Born, ou dan tou rezion. Parski mwa, mo panse se sa ki manke. Nou bizin kad, nou bizin ofer enn sertenn. Apre, lakalite, le zanr, to fer seki to anvi, parski ena bann zenn zordi ki fer lamizik. Mo pans pa zot plagn. Zot ena osi, zot koz sa bann problem ki nou pe koze zordi la, sinpleman parski zot manier de fer lamizik li diferan. Zot, zot fer li lor bann rezo, e ki zot pa pou dir, par exanp, zis la, pandan lontan nou gagn problem dan Moris, pirataz. Wi. Al demann enn zenn zordi, wi, wi. Eski ena problem pirataz? Non, pena problem pirataz. Me souvan, zot problem pirataz diferan, parski souvan, mo oblize li la, souvan zot pe pirat seki ayer, zot pe pran, zot pe met dan. Me se enn lot zar de problem. Me sa problem pirataz la inn aret existe, kifer? Parski an mem tan, seki inn arive, se ki nou gagn lafasilite de propaz to lamizik e propaz to lar fasilman. Kisannla pou plengne pou dir ki mo lamizik pe ekoute partou dan Moris la, san ki mo bizin tir enn CD? Donk, problem ki ti ena, vwala, li nepli sa problem ki nou ena zordi la. Donk, ena enn ta zafer, se pou sa, se enn problem de striktir, de lozistik, de fasilite ki nou ena. Ena enn striktir ki gagn de milion e de milion dan Moris. Ankor enn fwa, pa bizin dir dimoun pou ale pou al rode pou konpran ki nou pe dir. Kan mo al lir, se enn gran striktir afrikin ki donn sa kas la. Kan mo pe get sa striktir la ki fer, donk mo pena okenn problem. Tre bien si zot pe fer seki zot fer. Me kan mo get isi dan tou kartie, sa bidze ki zot inn gagne, mo pa kone mwa, petet 30 fwa, 50 fwa plis ki sa bidze ki minister ena la, me ki zot, zot inn gagne pou fer. Me eski zot pe servi li a bon esian pou fer seki pe bizin o nivo de lakiltir a Moris e de lamizik ou de lar? Ankor enn fwa, nou pa bizin explik tou. Dimoun bizin arive enn moman, esey konpran ki deroule e kouma li deroule. Parski nou pa kapav dir, zot dir, ah, mo pa, bann artis pou dir, mo trouv sa osi, nou pa kapav toultan dir nou pe plengne, ena problem, ena problem. Bann artis bizin pran bann responsabilite osi. E ena bann zafer ki nou fer, ki, kan to bon, to bon. Si to pe fer enn zafer dan Moris e ki to pe kraz partou, to bien kontan, me petet seki to pe fer dan Moris la, la, li pa pou tous personn ayer, me selman li serye dan Moris. Enn lot pou dir, we, be, Moris tipti. Konpare a Lasinn, konpare a Lerop, konpare, sakenn so domenn, sakenn so trans. Me seki inportan, li inpe parey kouma pou dir ki nou bizin donn sans egal. Savedir parey kouma enn boug ki, enn zanfan, li deside, li anvi al fer matematik ou li anvi al dan domenn, mo pa kone mwa, design, pe inport kwa antan ke metie. Arive donn tou dimoun sa posibilite la, fer seki li anvi, striktir ki bizin, par exanp, dan kartie, dan sak rezion. Apre, lar, ki enn dimoun kontan, ki pou pous twa devan, ki pou to dimann, ki pou dir, artis dir pa viv bien. Me enn artis ka, mo pa kone mwa, li dir, mo met li dan enn domenn pou pa tous personn. Mo met li, par exanp, lor lapintir. Ena pint ki vann tablo par 100 000 roupi. Ena pint ki vann tablo 5000 roupi. Ki zafer ki fer ki enn kapav vann 100 000, enn kapav vann 5000? Seki vann 100 000 la, li pa pou dir ki ena problem, li. Seki ena 5000 la pou dir ki ena enn problem. Wi, parski, me d'où ça vient? Tre, tre inportan, bann pwin ki ou'nn souleve, Yannick Durand. Alor, petet, Stéphane Guyard, zordi, nou kone leta bann teat, tousala. Alor, ki ou ena pou dir ou lor sa politik kiltirel, artistik, me lazestion global mem de Leta? Ouf, sa. Se mwa. Enn bwat Pandor. De zour, wi, de zour, de zour pa pase, la. Mo krwar li enn size konplex, li, hein. Mo kontan Yannick inn koz prodwi kiltirel. Wi, bien dir sa. Apre, ena lar limem. Savedir, eski, nou, la, nou bizin konpran, kouma dir, quelle est la vision de enn Leta, de enn pei, de enn sosiete par rapor a sa zouti ki apel lar, sa pedagozi ki apel lar la. Parski lar, nou kapav servi li, zisteman, pou kominike, nou servi li pou kominike. Donk, enn dimoun pran enn pinso, enn dimoun pran enn linstriman de mizik. Donk, savedir, si nou ena enn bann problem ki nou anvi regle dan sosiete, lar nou kapav servi li kouma enn zouti pedagozik pou zisteman permet ki bann dimoun sorti de zot bann troma, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, ena sa laspe la. Me sa, li osi voudre dir ki enn dimoun ki, par exanp, ki enn pedagog ki servi sa zouti la, me li pou bizin ankadre. E pa li bizin zis ankadre. Se ki si ou, zordi, si ou al dan enn lekol, par exanp, ou pe pretann pou itiliz enn zouti pedagozik ki pa rekonet par sistem la, ou pou gagn problem, parski bann la kapav dir ou, ou pe fer enn zafer ki pa respekte lenorm, ki pa respekte curriculum, et cetera. Donk, ena sa laspe la ki nou pou bizin gete. Mo tris, parski mo pa santi ki sa konpreansion de litilizasion lar kouma enn zouti pedagozik pou permet ki bann dimoun sorti de zot bann troma, pa pe servi li sifizaman. Ena sertin lekol fer li, me li pa form parti de, kouma dir, de vizion lekol piblik pou servi sa bann kalite zouti la. Mem si zot trouve ki li inportan, me zot pa donn lemwayin striktir ki bizin, resours ki bizin pou ki sa deroule. Ena sa leleman la. Apre, ena lot leleman, François ti pe koz lor entertainment, sa la, mo krwar sa la, li form parti dan lavi. Ek seki nou bizin, seki nou bizin kapav imazinn ki bann diferan form dar, ena bann form dar ki osi permet ki bann dimoun ki introverti, ki whatever, ki zot kapav tir bann zafer, servi li kouma enn terapi. Donk, tousala, li ti bizin kapav existe. Me mo krwar pou revinn a lakestion de, kouma dir, vizion politik, Moris, nou'nn rekile, hein. Nou pran li enn zafer sinp, seki lontan, ou al dan tou lavil, ou ena enn lespas dexpozision ki ti pe zere par minisipalite, dan Rose Hill, nou ti ena, ti kot Plaza la, Max Boullé. Ou al laba, ek seki inportan, seki zordi, ou ena enn ta galri. Bann galri prive, tousala, zot vokasion pa parey. Parski kan ou al dan Max Boullé, mo ankor rapel, ti ena Jocelyn Louise ki ti kirater laba. Jocelyn Louise, ki ou enn zanfan lekol ki ou pou rant laba, ki ou enn dimoun ki pou aste tablo, ti ena mem tretman. Parski li, so travay, li, sete pa vann tablo. Sete, kouma dir, permet ki bann dimoun ki pe vinn vizit sa expozision la, zot gagn interaksion avek lartis, zot koze, li kapav explike ki bann, donk, li ti pe fer enn travay extrememan inportan. Ek sa vokasion la, enn galri prive pena mem vokasion li. Dimoun ki pe okip sa galri la, alafin lazourne, bann la pou demann li, be konbien tablo to'nn vande? Kitfwa li pou gagn komision lor la. Me li ena enn vokasion diferan. Donk, savedir, si to enn zanfan lekol ki pena enn pouvwar dasa, ki pe rantre, be, li pa interese ki sa zanfan la vinn la, parski zanfan la vinn bor plas, kouma dir, donk. Donk, ek sa, nou gagn rekil, parski si ou al get dan tou bann lavil, tou bann galri inn ferme. Li pa posib, nou pe koz bidze, li pa posib ki ou gagn Teat Plaza ki ferme depi 2004. Wi. Ziska zordi, niet. Ek bann bidze siksesif ki'nn vini, inn koz li plizoumwin, me pa'nn adres li. Ek si, kouma dir, bann zafer sinp ki ti kapav fer, Teat Port Louis depi 2008, ferme. Zot ti'nn fer, mo krwar an 2019, ti ena 30 milion apepre, ki ti'nn vote, ti'nn renove, donk ti'nn penn teat, me apre, penn li, apre, ziska zordi, zero plonbaz. Olie koz 2019 ziska aster. E, me depi 2008, li ferme, kouma dir, konpran? Me kan ou get dan dernie bidze, zot pe dir, ek mo krwar sa li inportan ki, kouma dir, nou konpran li dan sa perspektiv la. Se kouma Leta trouv bann zafer. Zot pe dir ki zot pou donn fasilite bann organizater bann levennman kiltirel. Ek nou bizin konpran ki nou pe dir, parski kan nou pe get, kouma dir, dan bann dernie lane, ki bann levennman kiltirel ki'nn organize dan Moris, li pa bann evennman kiltirel ou artistik ki permet ki sosiete Moris, bann dimoun konekte ant zot, ouswa ki, kouma dir, nou apropriye noumem de nou patrimwann kiltirel ek artistik. Li pa sa kalite zafer, li pe al donk plis dan sans ki François pe dir, entertainment, e souvan se bann gran, gran pwintir ki depi deor ki pe vini, e ki pou sosiete Moris la, li pa amenn nanye. Mo pa dir ki li pa bizin existe. Me pa ve dir ki, kouma dir, enn baz kouma Le Sapin pa bizin existe. Ou konpran ki mo pe dir? Wi, wi. Donk, e seki ti bizin, se ki bann striktir existan kouma Le Sapin, ki ena enn vokasion, ki montre li dan letan, me zot pa ti bizin, kouma dir, al lager pou sipa, pou gagn permi, okontrer, ou ti bizin gagn dan fasilite, ti bizin vinn, wi, parski Leta pa pe fer li. Donk, Leta ti bizin, okontrer, akonpagn bann striktir koumsa, donn tou bann fasilite, parski se travay ki li pe fer dan landrwa, mo bizin enn zafer. Mo sorti dan enn kartie, nou dan enn kartie isi, Camp le Vieux. Dimoun ena enn vizion lor bann kartie. Wi. Depi omwin 2006, mo konn Yannick. Nou vinn dan Le Sapin, nou organiz bann sware, zame, zame, mo pa'nn tann dir okenn linsidan, dimoun inn kit zot loto deor, zame pa'nn gagn okenn linsidan. Wi. Pourtan, dimoun ankor, kouma dir, veikil, bann, ena bann stigmatizasion lor bann kartie. Wi. Me seki inportan, nou bizin konpran lerla, me ki rol sa lie kiltirel la, li amene dan sa landrwa la. Wi. Li ena enn rol extrememan inportan. Me sa, malerezman, Leta pa konpran li koumsa, li pa konpran lar ek lakiltir kouma sa zouti ki inifie dimoun, ki pasifie bann landrwa, et cetera, et cetera, ek li domaz ki li koumsa. Li kapav arive, enn gouvernman, li per, parski, kouma dir, lar ek lakiltir, li permet briz lezemoni de divide and rule, e petet li enn, we never know. Non, kapav ena sa perspektiv la, parski si nou get dan listwar Moris, imazinn enn kamarad ki nou ena an komin, Philippe Demanié, li dir, ou kan li ti anrezistre Krapo Kriye, be, li deporte depi Moris. Donk, savedir, forseman, ena bann dimoun ki dan, ki dan pouvwar, ki dan lelit, ki konn, kouma dir, porte ki lar ena, e ki lerla, forseman. Sa emansipater la. Non, parski sa, se enn kamarad, ti pe koz sa la resaman, pe dir, parski bann la pa konpran. Mwa, mo plis panse se parski bann la konpran. Konpran, wi, zisteman. Exact. Philippe Desmarais, nou pou rapel ki nou gagn lokazion pas lor Rising Ocean, nou koz boukou lor filimoris.com e tou lev, kouma dir, tou, an term de patrimwann, tou sa travay formidab ki pe fer la. Letan pas tre, tre vit e mo bizin avoue enn diskision tre interesan, parski kan bann artis la, zot koumans konekte zot, nou trouv, kouma dir, bann not la pe monte, koumsa bien serye. Donk, pou nou avanse plis dan lemision, nou pou al ekout enn lot video, get enn video, les internautes, de John Fish, enn lot artis ki pou partaz enn tipe avek nou, dan kontex fet lamizik, enn tipe so lexperyans, so perspektiv, e seki tre interesan, se ki mo'nn remarke mem lor sa plato la, e tre souvan zot dakor, me tre souvan zot ena bann argiman ki li tre interesan, ena bann tez, bann antitez ki vinn bann sintez, ki fer ki nou pe kapav brod atraver de sa. Donk, Sharon, a la teknik, nou kapav ekout John Fish. Seki mo panse bann mizisien profesionel bizin konsider rod enn lot travay. Bon, pou Covid, nou trouve kouma boukou mizisien, zot travay inn chit enn sel kou. E sa, se akoz nou pena enn vre lindistri mizikal. Lindistri mizikal, se pa ke zwe dan enn pub, fer konser, zwe lotel, se pa sa bann zafer la. Lindistri mizikal, li boukou pli larz, hein. Premie zafer, dan enn konser, si to le, to ena son, limier, to ena inzenier son, to ena bann teknisien, to ena bann dimoun ki okip F&B, to ena le marketing deryer, to ena lanimasion, to ena enn ta zafer, hein. E deryer sa, ena ankor plis. Sa se ke pou enn konser. Lamizik li dan film, li dan bann piblisite, li partou, hein. Se, dayer, ena dimoun ki gagn zot lavi an fezan bann travay enpe pli corporate, de la pub, lamizik pou la pub, voix off, bann mizisien mem, hein, ki fer bann lezot travay koumsa. Sa bann mizisien la, zot kapav gagn zot lavi, wi. Me boukou lezot oblize bat enn ti travay ant. Mersi, Shan. Donk sete John Fish ki pe explik enn tipe ki nou pena vreman enn lindistri, nou kapav dir, artistik, e ki zordi, avek lamodernizasion, avek tou bann nouvo tandans ki ena, ki, bon, lamizik, enn artis, li kapav viv li de plizier fason, li kapav kontribie de plizier fason dan lasosiete, e li kapav viv. Donk, Yann Duron, e kan nou ekout le temwagnaz, le partaz de John Fish, li rezwenn tou seki nou pe deza koze, nou pe deza diskite, donk li tre koeran a la diskision. Sepandan, ou ena enn kiksoz ki, kan nou finn prepar lemision, enn kiksoz inportan, ou dir ki, be, li inportan osi ki nou kapav met an limier bann artis ki enn tipe, anfin, pa dan lonb, me enn tipe bann nouvo vizaz, pou ki nou kapav amenn bann nouvo lide, bann nouvo kiksoz, bann kreativite. Kel e lafilozofi de ou panse, Yann Duron? Mo panse deza, bon, Yannick kapav explik sa enpe mie ki mwa, fer ladiferans ant artis, ki seki nou apel artis, e bann performing, par exanp, mizisien. Ena enn diferans. Yannick, to kapav explik sa enn tipe? Non, me dir, antan ki, wi, seki mo pe konpran, seki mo ve dir, se ki ena dimoun, seki Fish dir ki zot travay se fer, se zwe. Ki li santer, et cetera. Wi. Li pa neseserman bizin ekrir. Boukou seki mwa, mo konpran Moris, se sa rekonesans ki mo fer enn metie. Par exanp, si mwa travay dan lotel, mo donn mo letan, mo travayer, mo pa, se pou sa ki mo panse laresponsabilite artis, li bien inportan pou fer dimoun konpran seki zot pe dir. Parski tro boukou damalgam, e li fer nou plis rekile ki avanse. Bizin konpran ki dan sa ler la, to pa pe al travay antan ki artis. Stéphane, li dir, wey, lar se, gagn-pin. Se to gagn-pin. To fer enn metie artistik. Par exanp, si mwa, Stéphane, graphic designer, apre sa, an Frans, mwa, mo'nn al etidie Lafrans, le metie dar, to metie, li relie a lar. Me mo pa pe fer lar kan mo pe fer sa. Ou le dir mwa bizin depasionn sa, sa. Ena enn parti ki bizin teori la, teori depasione, ki kan mo pe al lager, mo pa pou dir ki mo enn artis, mo bizin rekonesans. Me eski sa, li pa touy lar de lartis? Non, li pa touy lar parski kan nou konpran li bien, li pa pou touy lar. Se parski nou ena enn move konpreansion de la soz. Rekout boukou seki bann lager ki pe deroule, ena de zafer ki deroule. Enn lor rekonesans d'enn stati ki pe ena. Setadir rekonesans d'enn stati, savedir si mwa travay, par exanp, mwa enn mizisien dotel, mwa enn santer, mwa enn performer, mwa enn danser, mwa enn pint, pe inport, mo rekoni pou sa travay ki mo pe fer de tel ler a tel ler. Mo esey explik li dan enn manier pou dimoun konpran. Aster la, mwa, kan mo pe penn enn tablo pou mwa, ki mo pena okenn bi deryer ki dimoun oblize aste sa. Demin, mo fer enn lekspozision, mo vann li, ou mo tir enn album. Kantite letan ki mo'nn pase lor la, pa neseserman dimoun kapav pey mwa. Si mo'nn pran 10 an pou fer sa, dimoun ki pe vini la, li pou trouv enn tablo ou enn morso. Me personn pa pou dir, me konbien tan François, nou pa pou kapav pey François enn pri pou kantite letan ki li'nn pase parski li'nn fer so travay artistik. Par kont, ki zafer nou kapav pey li? Si li dir, enn dimoun li vini, li dir li, e, mo bizin travay de tel ler a tel ler. To bizin fer sa de tel ler a tel ler. Li pe perform so zafer. Se lor la ki nou bizin striktir. Parey kouma Fis inn dir, ena dimoun ki al fer piblisite. Pa dir mwa enn piblisite, se enn travay artistik direk. Li servi so talan artistik, me li pe travay dan lapib. Wi. Li ena enn tas produktif ki li pe akonpli, ki bien presi ki to akonpli e ki bizin ena enn kad. E sa kad la, li existe ayer, ena plin landrwa ki fer li, e ki nou kapav ale. Se sinpleman parski enn bann dimoun pa anvi ekoute, pa anvi konpran bann zafer la. Me lor la ki nou bizin konpran, savedir si mwa, mo anvi, toulezour, ena bann dimoun trouv enn bann zafer extraordiner lor internet ki, to poz twa lakestion, eski bann la neseserman et peye pou sa? Se zis parski zot anvi fer li. Zot swa. Wi, Yann. Mo azout, Maurice, reponn ou kestion. E la, wey, ti pe pa kritik, me mo pran lexanp. Par exanp, mwa, mo enn teknisien dan zeni sivil. Ok? Kan mo enn teknisien, mo bizin gete, be, kot sa mo pou al travay? Kot sa kapav propoz mwa enn travay ki interesan? E li kapav dan prive, li kapav dan gouvernman, li kapav dan laboratwar, li kapav, pe inport. Ok? E mwa, mo pou gete kot sa mo gagn plis lavantaz ki konvenir a mwa pou mo rant dan sa domenn la, stabiliz ou, pou mo stabiliz mwa. Aster, dan bann metie artistik ou bann artis, eski ena enn resers deryer? Par exanp, si ena pe dir, wi, mo enn artis, pena travay, ou pena lasenn, pena soz. Eski nou pe rod, antan ki artis, eski nou dir, vwala, ena enn niche market, par exanp, dan piblisite, mo ena tel talan, eski mo kapav rant dan piblisite? Ou mo ena tel talan, eski mo kapav, ena telman metie ki ratase inpe ek lar, ek seki, deza ek talan ki to ena, ena telman metie. Par exanp, pa kone, bizin dimoun ki travay dan dibwa, par exanp. Mwa, mo ena bann kamarad, dayer, nou ena bann ti lantrepriz, mo salie bann kamarad la, dayer. Donk, sakenn dan enn, par exanp, ena enn ki li fer zis dan bann IRS. Ena enn ki fer zis lotel. Ena enn ki fer zis bann klian individiel. Donk, sakenn inn rod so baz kot li kone li pou kapav zet li ladan e ki ena enn kliantel. Donk, mo panse osi, bann artis, nou bizin kapav ariv enn moman, nou dir, get sa, mwa, mo ena tel talan, e les mo vir laba. Eski li ankor valab ek lozik zordi ki tou dimoun pe anvi mont lor lasenn, par exanp? Bon, mo esper ou konpran mo pwin. Eski tou dimoun anvi mont lor lasenn? Eski se sa ki zot pe rode? Eski pe rod sikse, pa sikse, me le vedetaria, wi, donk, nou bizin kapav ariv enn moman, nou swazir enn kreno, enn direksion. Nou dir, ok, sa, nou ale, Par exanp, Stéphane, grafis osi, se enn lar, ki fer bann zafer ki relie ek seki li kontan fer, ek so bann konviksion, ek tousala, lerla li al dan direksion la. Donk, mo panse ki ariv enn moman, nou bizin kapav reflesi osi dan sa fason la. Mo donn ou enn exanp, se pa 20 an, 20 an mo la, e enn artis ki, mo dir li kouma li ete, hein, enn artis travay dan tanto. Setadir, kan mo ve dir travay, se pratik zot bann gam, et cetera, et cetera. Gete, François, pou to fer to metie, to'nn travay, Yannick, 8 er, 4 er, plis to overtime, plis tou. Se lapratik ki fer twa fer to metie. Wi. Ki inplik bann sakrifis osi. Donk, kan to pou kapav travay 8 er, 4 er, to pratik to zafer, ariv enn moman, li otomatik ki to pou vinn bon, li otomatik ki to nivo pou monte e ki li pou amenn bann zafer ki pou vini avek. Donk, pou mwa, mo panse ena enn travay osi dan kote bann dimoun ki pe rant dan bann metie lar, et cetera, et cetera, pou zot fer. E sirtou ki nou bizin pran konsians ki li koumsa. Tout à fait. La, ankor enn fwa, diferansie par rapor a seki Fils pe dir. La, nou pe koz lindistri. Nou pa pe koz, nou pa kapav swazir pou, wi, parski mwa pe kapav fer sa, mwa enn artis, mwa, mo pou al tom ladan. Lindistri la, li anglob tousala. Setadir, to swazir, ena ki pou kip son, ena ki pou... Ou kre nou. Me li res, ankor enn fwa, enn realite. Mo tann boukou dimoun dir sa. Lindistri lar. Me Moris tipti, mari tipti. Se kler ki nou dan enn realite koumsa, a sela ki nou inporte, par exanp, ena dimoun anvi, zordi vinn fer fim, e se seki bann la pe koze souvan la, me bon, nou pa kone exakteman kouma pase, pe dir, we, be ena enn ta fim, mo deza tann dir la, we, ena plin fim Netflix ki vinn tourne dan Moris, me tan mie. Wi. Me nou pe koz sa lindistri la ki, ankor enn fwa, pa dir ki li relie avek lar an limem. Me tre bien si bann dimoun teknisien gagn kas pou al travay dan sa bann domenn la. Sa ki lerla ki nou kre enn lindistri, ou konpran mwa. Se pou mwa, mo ena enn mari problem avek kan dimoun dir lindistri artistik Moris, li sonn bizar, nou bizin kapav bien met li. Ou'nn koz lor fim, nou pou rapel le fame, bann skandal de film rebate scheme, nou pou rapel Serenity, et cetera. E sa osi, we. Mo ti pou demann ou rebondir, anfin, komante, parski le frer Durand inn sit ou, parski nou'nn koz lor kote grafik, et cetera. Me tou se deba ki ena, Stéphane Guyard, an term, kouma nou fer ki nou fer ladiferans ant kouma nou pe dir laprofesion e, kouma dir, ena osi lar, eski, kouma nou amenn sa lekilib, sa balans la? Ah, Yannick ti'nn dir li taler la, se ki, an depi de tou, lar pou existe. Toultan existe. Di moman ki to ena lasosiete imenn, di moman ki to ena dimoun, di moman ki to ena lakonsians, li pou existe, kouma dir. Ek to pou kapav siprim li, me to pa kapav anpes enn dimoun panse. To pa kapav anpes enn dimoun reflesi, to pa kapav anpes enn dimoun evade, kouma dir. E, me mwa, mo krwar ki, get sa, nou separ bann zafer, savedir seki nou apel bann metie dar, ek ki, parski, kouma dir, souvan lademars artistik, li enn zafer konplex, li pa enn zafer osi sinp ki sa, parski sakenn dan so trip, tousala, lot, lot. Sakenn pou rod so linspirasion, donk li pa enn zafer osi evidan ki sa. Nou poz bann metie, mo krwar li boukou pli fasil, kouma dir, nou ankadre bann metie dar, parski li enn kestion, li kantifiab osi. Donk, enn dimoun ki fer enn inzenier son, par exanp, be, nou kone ki tel ler li pe rant dan travay, donk li fasil nou kantifie li, ek sa, li pa konplike pou organiz so, nou apel so lekonomi. Donk, savedir kouma sa deroule. Mo krwar, lot kote, aster la, dizon, mwa, mo pa partaz lide ki, kouma dir, dizon, enn, parski souvan, enn, nou apel li enn performing artist, li, kouma dir, aster la, li pou pratik enn metie dar, donk li bizin enn lagitar, li pou sante, me kouma dir, bann performing artist, enn dimoun, li sante dan lotel, li kapav pa ekrir, li kapav pa tousala, me kouma dir, li pe realiz enn metie dar. Me mo krwar ki, kouma dir, sa se mo pozision, mo postila, hein. Kouma dir, enn responsabilite d'enn artis, la, Yannick finn servi sa term la, li enn responsabilite anver sosiete la, kouma dir. Donk, to pa kapav atann ki, par exanp, to gagn enn rekonesans de to sosiete, si to pa konsian de sa responsabilite la. E pou mwa, sa responsabilite la fer ki nou bizin kone, kouma dir, sa pei la, kot li pe ale. Donk, taler to ti pe koz IRS, par exanp. Mwa ki, anfin, mwins fer lamizik zordi, mo krwar nou bizin remet, antan ki artis, mo pe redir, hein, nou bizin remet an kestion sa model la. Parski enn model ki, kouma dir, ki pe dislok nou sosiete. Donk, nou pe gagn bann geto pou bann ris. Ek lerla, pou mwa, enn artis ki fer, pou mwa, enn zafer ki inportan, se ki zordi, nou pe gagn, kouma dir, Leta de mwin an mwin pe angaz li, pe angaz, kouma dir, bann fon piblik dan, taler la nou pe koz bann teat, tousala, dan lakiltir. Me ki li pe fer, li pe fasilit, li pe donn business facilitation, parski zordi kan ou get bann konser, festival ki pe organize sertin, be zot pe organiz dan sa bann lie ki de plis an plis, kouma dir, pe alienn bann Morisien. Donk, ou gagn bann festival ki gagn dan lwes, tousala, ki pe fer dan bann landrwa ki, kouma dir, donk li pena enn porte de seki enn vokasion dar, enn parti ladan ti bizin ete pou sosiete la, kouma dir. Savedir permet ki bann dimoun konekte ant zot, permet ki sosiete la elve li, kouma nou kone Moris dan bann lane 70, avek bann mouvman kouma Soleil Rouge, tousala, li'nn permet, kouma dir, elev konsians. Zordi, kouma dir, nou pena, nou pa zis pena, parski nou pa bizin atann Leta, mo dakor avek sa, pou ki sa li existe. Me seki arive, se ki kan bann dimoun ki anvi fer sa, aster la, zot pe bizin sibir. Donk, Leta pa pe permet sa existe, kouma dir. Ka pou 10 000 rezon ki nou kapav konpran, nou pa dakor, me nou konpran kifer, kouma Yannick inn dir, bann la pa konpran, zot konpran. Zot konpran li zisteman telman bien ki zot dir, non, fode pa li permet li existe. E me mo krwar ki, kouma dir, seki inportan, nou get metie dar, se ki, kouma dir, dizon, enn dimoun ki enn artis. Parski artis, ena plizier disiplinn, hein. Dizon ki li fer lamizik, li sante, li konpoziter, et cetera. E ki li travay. Tou sa letan ki li travay, travay personel ki li fer pou li la, li pa rekoni sa. E li pou terib si enn dimoun ki pasione par lar, li dir, non, me tou moman mo pe fer mo repetision, bizin pey mwa, kouma dir. E si pa pou pey mwa, mo pa pou repete. Mo pa pou, kouma dir, perfeksionn mo lar, kouma dir. Investi dedan. Me mo krwar seki inportan, se ki kan enn dimoun inn fer enn travay, li bizin ena enn lespas pou li prezant sa travay la. Ek sa, li konekte ar bann metie dar, pou fer bann metie dar osi viv. Parski ou kapav ena tou bann metie dar, me si, kouma dir, dizon, si ou ena tou bann infrastriktir otour pou organiz enn konser, me, kouma dir, akter prinsipal pou fer konser la pa la, me li pa servi nanye. Donk, me lerla, ek sa, nou ena enn problem, parski sa, zisteman, nou pa pe permet li, si nou pe permet li existe, li pe permet existe dan enn kad boukou plis, kouma dir, entertainment, et cetera, ki bann, ena boukou dimoun ki travay, hein. Se pa pena televizion. Exact. Parski ena boukou dimoun ki travay zot lar. Me lerla zot pena lespas pou exprim li, parski zisteman, lespas kot zot pou rod ale la, dir non, non, li pa koresponn a sa, parski nou, nou anvi, kouma dir, met nisa. Nou bizin met gro nisa, me seki ou fer la pa met gro nisa, sorry, larme, ou pa pou kapav deroul la. Me sa, se bann dimoun ki kontrol sa bann lespas la ki fer sa. Me pa ve dir ki piblik la pa anvi tann bann zafer. Parski, kouma Yannick inn dir, ena boukou kiksoz ki deroule lor internet, dimoun konekte, dimoun kontan. Ek sa bann zafer la, si ou rod amenn li dan enn lie de divertisman, li riske pa pase. Parski, kouma dir, zisteman, sa dimoun ki pe kontrol sa baz la, li pa dakor ek sa. Me se pou sa ki lakestion de, kouma dir, bann lespas piblik li inportan. Parski enn lespas piblik, so vokasion, nou ti pe dir li pou bann galri dar, so vokasion, se pa fer profi. So vokasion, se permet zisteman enn diversite artistik ek kiltirel existe dan enn sosiete. Toutafe, toutafe. E petet nou les Franck, li tre silansie, li pe ekoute. E mo sir, dan sa moman de meditasion la, François inn fini konpoz enn lamizik, se pa enn sante. Alor, François-Henri, nou osi, ou trwa kamarad inn dir. Non, me bon, pou sinplifie tou seki nou pe dir la, nou kapav dir, ena enn nians ant to fer enn lar oubien to fer sa avek enn lar. Ah, trouve linspirasion. Donk, ki mo pe dir par la, mo pran enn lexanp, enn nou bann kamarad ki vinn dan sapin avek nou e ki enn mizisien de renom dan Moris, nou pran Eric Triton, par exanp. Eric Triton, li ena sa parti kreasion la, kot li kre so bann text, li kre so lamizik, e li ena sa parti kot li travay dan lotel, ki bizin al fer repertwar petet eropeen, pou fer dimoun ekout bann standar lamizik ki lotel pe demann li zwe. Ant li pas so bann ti morso, me li ena sa devwar la osi, fer sa prodiksion de mizik la, redifizion de mizik la, pou bann dimoun ki la osi konekte par rapor a sa. E seki mo konpran ki Stéphane pe dir, nou ena sa deziem zafer la ki lankadreman ki bann instans amene pou, kouma dir, fer rekonet ki Eric inn kree, se pa kapasite Eric fer kiksoz, parski li kapav fer de zafer diferan. Li parey kouma nou pran enn Lindsay Bagbot ki ekrir bann text, ki kre bann zafer, me li kapav zwe dan enn komedi mizikal, li pe interpret enn personaz de enn pies teat ki existe depi lontan. Donk, se sa ki nou bizin konn fer diferans. Li parey nou koz tablo osi. Tablo, se kan Picasso inn kre enn tablo, be finn ena 1 milion reprodiksion apre dan lizinn. Donk, se enn zafer, li de nians. Nou pa kapav dir sa enn lar kan nou aste enn kopi enn tablo Picasso. Se sa premie tablo la ki se lar la, li vinn de la, li emann de la. Li parey kouma Yann osi inn koz menizri. Be si nou gagn kat bout dibwa, nou get li, apre nou kre kiksoz, nou tir enn kreasion de sa kat. Li kapav vinn enn stoul, li kapav vinn enn portmanto, li kapav vinn kwakseswa. Me nou resi tir enn zafer de kat bout dibwa, e nou dibout devan enn masinn ki koup enn dibwa. Nou pa kapav apel sa lar. Nou devan enn lasi, nou pe koup enn dibwa, nou gagn tou bann mezir, nou koupe, nou mont enn meb dapre enn plan, enn inzenier, enn teknisien, nou pa apel sa lar. Nou apel sa lar kot boukou, nou trouv boukou, or, par exanp, dan le resiklaz. Dan resikle bann zafer. Pou mwa, ena bann resiklaz ki'nn fer, bann zafer ki'nn ize, ki'nn zet dan poubel, kan to get ki li'nn vini apre, me zame dan to lespri to ti pou imazine ki enn dimoun pou kapav kre de enn dese, enn zafer ki vinn itiliter, ki retourn sur le marché, et cetera. Donk, mem dan le resiklaz, ena bann dimoun ki, be la, se seki sort dan to latet, ofet, to kre, to met li la, to pa pe swiv kiksoz ki par deryer deza ki existe. Wi, me, par exanp, Yannick ti pe dir mizisien, e nou bizin konn diferansie. Mizisien, se enn zafer ki deza la, nou pa pe al invant enn lot lagitar, wi, finn ena bann ameliorasion an term de gitar, et cetera. Invant enn lakor. Nou pa al invant enn lakor, me par kont, to kapav gagn enn artis ki kre enn, li vini, li zwe enn stil, enn sonorite de mizik ki zame inn tande, seki Kayenn fer dan Moris. Sa se enn kreasion. Konpran? Me tou dimoun pou zwe lagitar. Ena pou zwe shadows, zot pou kontign zwe shadows, zot zwe shadows toultan, zot pou kontign zwe shadows ziska zot kit sa later la, parski se zot trans. Ena pou zwe hard rock, me zot pou repet bann zafer ki bann dimoun inn fer. E zot pa pou al pli lwin ki sa, parski zot pa pou al rod esey kree, dir enn zour, e, me mo kapav adapte sa stil de mizik ki mo kontan la, avek mo text kreol la. Li pe vini gradielman, me malerezman, li pa pe amenn ver lakreasion, kouma Yannick inn dir pli to. Seki pe arive, se ki, be, bann dimoun li pe zis trouv enn fasilite repran enn zafer ki deza existe, met li dan enn kontex la, e malerezman, enn zafer ki nou pa'nn koze, bann instans ki sipoze regil copyright, lamizik, et cetera, dan Moris mem, nou pa bizin deor, nou pa bizin atann enn dimoun deor vinn fer enn konplint isi. Isi mem nou ti bizin enn konesans de sa pou dir ke la ena bann plazia ki pe existe dan lamizik dan Moris, ofet. Parski to ena bann norm ki to bizin respekte. Si to servi an prinsip enn ev, ke se swa mizikal, de enn artis, internasionalman, tou dimoun konn sa. To bizin pa depas enn laps de tan, li vinn enn plazia parski to'nn kopie. Me zordi, mo trouv morso la koumanse ziska fini, me sa mem ki deroule, inn zis sanz text, e to bizin rod bann drwa sa, ofet. To gagn permision et enn artis, to servi so ev ki li'nn kree. Donk, sa osi, se enn mari gro problem. Nou pa kapav koz enn nouvo pirataz, ant gime. Non, me le pirataz, anfet, get sa. Mwa, mo konn dan tan, dimoun ti pe lager pirataz. Ti pe lager pirataz, mo rakont enn anekdot oubien enn zistwar veki. E ti pe lager pirataz boukou. Mo pran enn premie lexperyans avek lekip Black Men Blues, ki, mo dir, mo'nn sorti dan lotel, mo'nn konn enpe lemond lokal mizikal, mo dir, zot ti al dekouver, kouma dir, an term de prodiksion ki zot ena enn prodikter, et cetera. Zot al dekouver ki ena bann maldonn o nivo de bann, se pirataz pa ilegal, ki enn dimoun pe vann enn CD, ena kopie sa dan enn computer, nou pe koze la, nou pe koz enn lot fason pirataz. Zot al dekouver bann maldonn. E ti bizin, mo dir, trouv enn solision a sa, repar sa, et cetera. Me finn ena osi bann manifestasion kot ena bann artis, telman zot ti pe ankoler tou le lafin lane, zot al fer manifestasion dan Semin Grenier, et cetera. Sa ena lakour, ti ena arestasion, et cetera. Me kan nou pe koz pirataz zordi, be noumem nou fer bann pirataz toulezour parski, avek nou telefonn, par exanp, si mo'nn kree, mo'nn tann enn lamizik, inkonsiaman, ena fwa mo mo zwenn mo kamarad, mo dir, "Ey, to'nn tann sa lamizik la, get sa klip la, et cetera." Wey, ta, ey, avoy mwa li. Wi, wi, wi. Donk, li vinn enn sinp, le pirataz pli sinp ki ena zordi, se ki atraver noumem, dan enn klik, ou pe dan enn click and share, nou resi fini pirat enn zafer ki deza existe. Donk, sa form de lindistri mizikal, al prodwir CD, al depans 200 000, 250 000 dan studio, prodwir, sipa, al pres CD deor, li vinn plis enn zouti marketing ki enn zafer ki to pou gagn rant lor la. Alor, be, nou pena lie koz pirataz, nou bizin, mo dir, met tou zafer, nou koz pirataz, parski nou pa pe gagn kas ar li. Ofet. Me zordi, bann zenes kouma Yannick inn dir, bann zenes ki pe fer sa la, zot pa dan sa lindistri, sa tematik pou al fer enn gran studio ki renome, ki kout ser, zot ena zot home studio lakaz. Nou, mo ena enn home studio lakaz, aster la. Pou prodwir bann zafer lakaz. Dayer, nou prodwir kiksoz ansam, pou Lapalestinn, pou lakoz palestinien, et cetera. E nou la, se kre bann zafer koumsa. Se pa enn zafer pou al fer dimoun danse. Dayer, mo kontan ki, mo dir, zafer la pa fer enn efervesans, li existe dan letan. Apre, lerla, li fonn kouma enn glason dan enn ver, parski li pous nou a rekree ankor. Nou al milit pou enn lot koz, nou al milit pou enn lot vizion, nou al trouv enn bann lezot zafer ki interesan, petet dan laktialite ki nou kapav reprodwir li atraver enn mesaz mizikal, et cetera. Me se pa la, kouma mo dir, entertainment, se zis, kan nou pe koz bann mor, par exanp, be, nou reflesi ki bann la pe fer, zot pe fer entertainment pou zot koz, pou fer zot plas marse. Zot mem pa ena fwa, zot kapav, zot, par de renom, zot pran enn artis. Kitfwa zame zot ekout bann lamizik, bann text bann artis la, non, ni. Nou deza trouve, mwa, mo'nn trouve, mo'nn temwin ki ena, par exanp, mo pran li lor enn DJ. Li vinn dan enn maryaz, li vinn fer enn maryaz, me li met enn text, enn sante ki pe bate, sante pe bate, me sante la pe koz tronpri, pe koz divors, e ou dan enn maryaz. Ou konpran la? Me li, parski li trending, parski li in, parski morso la in, me li pe balans enn morso san ki li kone, li pe balans enn zafer ki kontrer a seki pe pase la, anfet. Wi, wi, wi. To konpran? Donk, ena dimoun, parski li in, zot pran li. Donk, samem la ki nou trouv, mo dir, bann dimoun ki pe kontrol e ki pe donn lespas atraver zot pouvwar ki zot ena, zot pe donn enn lespas, oktrwa enn lespas bann artis, me ena fwa zot pe donn sa zis par depi pou zot fer dimoun amize dan zot baz, e zot mem pa, mo dir twa fransman, inn ekout ki boug la pe sante, ki li'nn rod dir par la, ki li'nn anvi veikile kom mesaz atraver so sante, ke se swa linite, ke se swa bann fleo ki antour nou. Donk, mwa, par exanp, mo sant boukou morso ki kont bann fleo ladrog, et cetera. Me selman, ariv enn moman, me li pa pou pase, zot pou gagn zafer kot pou dir, zot pou rod enn artis, enn zenn artis, enn good performer, li ena talan pou fer sa, pou sant enn zafer pou roul, sipa to tonkin, sipa ki ete, bon, bizin dir li, parski dimoun kontan sa, e aster nou trouv nou bann ti zanfan osi pe dir parey. E nou pa pe kapav, kouma dir ankor, ena enn kontrol lor la, par rapor a sa, e par exanp, tou bann fim ki zwe, sa se enn zafer legal, sa, to bizin met enn viza. Mwin 18, mwin 16, mwin 10, mwin 12. Parental guidance, PG. Se, be, bann zafer akor parantal, et cetera. Me dan lamizik osi, li bizin tom preske parey lor bann instans. Se pa zis lefe ki, par exanp, enn zournalis inn mal dir enn zafer lor enn radio ki IBA apel li, be bizin enn sort de IBA osi pou lamizik, kouma dir. Enn regilarize. Non, enn regilater pou, kouma dir, be, parski, be, zafer la vinn tre malsin alafin. Nou trouve ki zafer la vinn tre malsin avek bann provokasion, me ofet ki bann, inn instrir zot de bann, zot get bann fim kot ena bann provokasion dan Lamerik an term de hip-hop, et cetera, ki al mem ziska bann gunfight, et cetera, dan lari. Be se inpe sa ki bann la pe trouv lamizik, form lamizik. Ofet, form lamizik, se fer sa fim la, enn western, to konpran, la, fer enn aksion. Bizin zot provoke, bon, la pena fizi, donk zot al sab, to konpran la? Oubien avek enn fousi, inpe ron, to konpran? Redres sa lor ledo zot kamarad, fer li vinn drwat. Sa pa kapav adres enn fousi. Letan pas tre, tre vit, lezami. Nou pou al ekout Jason Lily ki inn avoy enn audio, enn lot artis. Nou pou ekout li, par laswit nou pou retourn a la diskision e nou pou sey par la, nou pou al preske ver lafin, nou pou al arondi. Nou pou get enn tipe par ki bann, kouma nou fer, kouma nou redres sa sitiasion. Donk, Jason Lily, an audio. Bonzour zot tou, e mwa se Jason Lily. Emision la mari interesan parski, bon, ena boukou dimoun ki ena boukou kestion ek boukou lezot ki ena bann eleman de repons osi, ek mwa zordi mo pe vinn amenn enn de eleman ek bann refleksion ki kapav pou ed bann dimoun ki interese ek lar, ki bann amoure de lar, ki bann kreater. Pandan boukou lane, mwa, mo'nn asize lor lefe ki mo'nn persiste mem ki mo bizin viv zis de mo lar, esansielman, e sa inn fer ki mo'nn reysi a enn sertenn moman dan mo lavi, me ki apre, par laswit, li vinn de pli an pli difisil, kouma dir. Nou ena lespri kreatif, e se pou sa ki, kan nou kree, nou artis, nou kapav fer nou lar ariv a diferan nivo. Par exanp, mwa, mo ekrir enormeman. Lefe ki mo ekrir, sa interes mwa a fer tradiksion. E sa, se enn bann manier ki permet mwa gagn reveni. Mo osi servi mo lavwa, mo fer bann vwa off ki pe pas dan bann piblisite. E mo osi servi, zisteman, mo kapasite, kouma dir, pou sinplifie bann lide, pou ekrir bann script, e pou fer bann storyboard osi, pou bann pib, ofet, bann mem pib osi. E asterla, vi ki mo enn mizisien osi, kot mo'nn kre audio, zisteman, pies mizikal ki dan enn vintenn segonn, kouma dir, pou akonpagn enn lavwa ki enn lot kamarad artis pe koze deryer. E donk, mo servi sa bann zafer la pou ki mo kapav enn rant alafin di mwa, ouswa lor long porte. Mo osi inn fer bann lamizik, ekrir bann morso ki'nn pas dan bann fim, bann seri, et cetera. Donk, sa fer ki ena ankor enn fwa bann zafer ki vini, ofet. Donk, mo panse ki zisteman, bann artis zordi zour, nou bizin pe kapav kalkil ki nou ena kapasite kree, ki li enorm net, e ki nou, nou kapav swazir pou fokis dan diferan manier, bann deklinezon ki pou permet nou, zisteman, nou kapav travay pou enn lazans kominikasion, advertising, bann zafer koumsa, nou kapav an freelance, nou kapav anplwaye par bann la, ek asire ki sa don, sa talan ki nou'nn aprann e ki nou'nn devlope pandan bann lane la, sa permet nou, zisteman, et stab. Mwa, zordi, sa permet mwa, lefe ki mo'nn kapav stabilize dan diferan nivo, sa permet mwa kree avek lespri trankil, san forseman toultan pe bizin, kouma dir, galoup ver bann zafer, bann sponsor pou kapav gagn finansman. Zordi zour, mo kontign bann zafer ek mo les, kouma dir, mo lar koze ek nou servi inpe bann stratezi pou ki bann dimoun vinn ver nou, olie ki nou toultan nou bizin galoup deryer bann dimoun pou nou kapav realiz nou bann proze. Donk, mersi ankor enn fwa pou sa oportinite la, ek nou zwenn biento. Donk, mersi, sete Jason Lily an audio ki'nn exprim li enn tipe, li'nn explik ki manier li pe fonksione e enn tipe bann solision ki li trouve pou lavenir. Donk, ou kapav osi rebondi lor la, mo ti pou demann ou, Yann Durand, enn tipe lor seki Jason Lily inn dir, e osi nou pe al ver la tranche des solutions. E ki nou bizin fer? Nou bizin enn vre politik ouswa nou pou bizin li konplemanter avek osi plizier sapin? Jason Lily inn konpran, pou mwa, li'nn konpran li net, an fet, se koumsa ki bizin fer. Par rapor a nou sitiasion ki nou ete dan Moris, se koumsa ki nou bizin fer. Parski mo panse nou bizin adapte nou ek bann sitiasion. To enn artis dan enn lot pei, to bizin adapte twa ek sitiasion ki ena dan pei la, pe inport. Ok. Mwa, par kont, si bizin fer enn ti summing up la, mo pa kone konbien letan nou reste ankor. Ena de zafer, ena piblik. Apre, ena, parski get sa, mwa, mo zer enn baz, mo roul enn baz ki nou fer lar ek lakiltir. E mo trouv sa, ti ena bann gro antite, bann konpagni, bann sepa ki zafer, bann mall, François ti pe koze taler la. Ena enn travay ki zot pe fer, ki mo trouv kot piblik, lerla li bizin fer atansion. Nou pa kapav al dir, to pa pe fer sa bien, ou ti bizin pa fer sa koumsa, me piblik. An fet, ena enn konfizion ki deroule, nou ti koz sa boner, ant lar, lakiltir ek entertainment. Tou fer dan enn fason pou ki ena sa konfizion la, dimoun nepli kone ki lar, ki lakiltir, ki entertainment, tam, tam, sa ki ete, ena enn gro konfizion otour de sa. Donk, se enn parti, mo panse, devwar sa bann dimoun ki travay dan sa bann mall, bann antrepriz ou bann responsab ki fer sa. Se enpe zot devwar, mem bann, ena bann responsab marketing, tousala, se enpe zot devwar, parski li grav, anfet, seki pe fer. Seki pe met dimoun dan enn konfizion, kot to pe met enn popilasion net dan enn konfizion. E sirtou kan to gete zordi, nou dan enn moman kot ena boukou, boukou, boukou informasion dimoun gagne, bann zanfan, depi zot tipti, zot gagn mari boukou informasion, plis ki zot bizin. Donk, li fer enn espes brouyaz enpe pou mwa. Li fer enn espes brouyaz dan piblik la, kot li nepli kone, anfet. Li nepli kone ki vre, ki fos, ki... Donk, ena sa responsabilite la, sa bann dimoun la, ki zot bizin kapav dir zot mem, be wi, nou ena enn responsabilite pou enn lepep. Responsabilite, li pa zis lor bann gouvernan, li pa zis lor bann, pa kone mwa, bann, sipa bann fonksioner, sipa, pe inport ki zot ete, li pa zis sa, li pou tou sa bann dimoun la, parski kan zot pe met tou sa dimoun la dan konfizion, se bann zenerasion ki pe enpe debalanse ek sa espes konfizion, nepli kone kot lar koumanse, kot li fini, kot entertainment, kot tam-tam, kot tou sa bann zafer la. Donk, mo panse ena sa, e piblik la, li bizin vizilan. Vizilan e kapav ariv enn moman, li fer enn swa intelizan dan tou seki li pe fer, dan tou seki li pe rode dan entertainment, ki li pe, entertainment pa bon. Dan tou seki pe prezante devan. Dan tou seki pe prezante. Vwala, ena sa, sa pe prezante, get la demin la. Fet de la mizik. Pandan enn an, be tou personn interese ek mizisien, ek lamizik, ek sipa ki ete. Zis sa, non, bon, apre ki ena bann fet, sa la, zot met enpe. Demin, ena enn espes efervesans extraordiner dan tou mall, tou so komersial. Ok, bien, bon, lindi, fini. Bann, pou fer enn parantez oubien enn ti joke koumsa, parski fet lamizik inn tom vandredi sa kout la. Wi. Bann inn kokin bann piblik Black Friday. Ok, sa osi, wi, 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 wi. E, donk, wi. Non, wi, non, vwala, mo ti pe zis anvi atir latansion lor sa zafer piblik ek bann dimoun responsab ki pe donn nou bann entertainment. Toutafe, pou fer, bizin fer ladiferans. Wi. E Stéphane Guillard, pou nou, anfin, ki bann sanzman ki nou bizin amene fondamantalman. Me nou kone finn ena, biensir, le Status of Artist Act. E ou'nn deza komant lor la, mo'nn deza ekout ou dan konferans de pres. Kot nou'nn arive avek tou sa? Eski nou sur la bonne voie? Wi, nou gagn 25 milion la. Met an plas set komite. Non, anfin, se de la foutez, sa. Nou, kan sa ti'nn sorti, nou ti pe dir se de la foutez, parski seki li'nn fer, ek se enpe, kouma dir, fason opere ki nou pe trouve depi enn serten moman, se ki ou pas enn lalwa, dan lalwa la, ou met enn komite. Dimoun ki nome dan komite la, zot tou nome par minis la, kouma dir. Ek, be, ki rol enn minister kiltir? Lerla se li ki sipoze ki pou desid lor politik kiltirel. Donk la, ena apre enn an, zot inn gagn enn fon, 25 milion, pou zot desid politik kiltirel. Ena enn pake zafer ki, kouma dir, ki pa bizin atann enn komite pou, ki ti bizin kapav fer. Tel la, mo ti pe donn lexanp Teat Port-Louis. Teat Port-Louis. Ena plizier kiksoz. E mwa, mo krwar ki fondamantalman, seki li inportan, nou sosiete Moris inn pran enn direksion. Enn direksion ki nou kapav dir mem danzere. Mo pe sorti depi lor. Savedir, zordi, kouma dir, de plis an plis lazenes pe kit Moris pe ale. Zordi, de plis an plis, bann dimoun nepli rekonet zot dan sa pei la, kot partou pe betone, kot dimoun, kouma dir, laplaz, tousala pe betone, tousala. Me mo krwar ki ladan, li inportan ki nou konpran zafer, dizon, Yann pe dir enn zafer ki extrememan inportan, se li ti koz swa, taler la, ki dimoun bizin fer swa de seki zot konsome. Nou pran li koumsa. Savedir, si nou anvi konsom enn prodwi kiltirel ek artistik, li enn kestion swa. Lakestion ki nou bizin poz nou, se ki kan nou koz swa, se ki nou kapav swazir ant enn, de, trwa, kat, sink. Eski zordi, nou ena sifizaman kiksoz devan nou pou nou kapav swazir, nou dir efektivman, sa nou le, sa nou le. Ek se sa, kan nou pe dir ki, kouma dir, dizon, ki Leta pe dezangaze de la soz kiltirel, se ki swa ki met devan dimoun zordi, li extrememan restrin, ek li dikte par bann lintere prive, kapitalis, ki interese par profi. Kone kan ou al dan enn mall, ou tann enn lamizik, souvan ena bann koze ki dir sa, se kan ou al dan enn mall, ou pe ekout enn lamizik gratwi, se ki ou ki prodwi la. Ek dimoun, nou bizin konpran sa, kouma dir. Me sa, e le problem, se ki sa, li pa pe fer an zistapozision de, zisteman, enn lespas kiltirel, kot dimoun la, li dir, "Ok, mwa, mo anvi al ekout tel artis." Dizon, enn zordi, enn dimoun, li anvi al ekout François Henry. Me ki lespas existe? Parski mo pa pou invit François Henry. Ek ena boukou artis koumsa. Mo pa pou invit zot parski seki zot pe fer la, li pa koresponn a seki mall la pe bizin, kouma dir. Donk, e sa se, ek la nou ena enn problem. Ek pou sa, fode ki bann dimoun ki oper dan sa sfer, pou nou pa servi mo lindistri, ek mo dakor, parski souvan kan nou get lindistri, nou zis get li dan enn fason, kouma dir, la, pekinie, kouma dir, savedir merkantil, wi, me savedir seki mo fer la, mo bizin vann li, mo bizin fer kas, pa li sa. Me tou bann dimoun ki, kouma dir, ki oper dan sa sfer la, nou bizin gagn enn refleksion profon pou ki, kouma dir, nou sanz sa bann kalite zafer la, pou nou fer ki, kouma dir, tou bann lespas ki pe ofer. Dizon, mo donn enn lexanp sinp. La nosion de kreasion, taler tann Jason pe koze. Seki li pe dir, se, mo pa, anfin, mo pou servi enn mo ki, kouma dir, ki pa neseserman valorizan, se trasman. Savedir, kouma dir, ok, mo ena enn talan, mo konn mixe, mo konn fer bann priz de son, et cetera. Me pou mo kapav viv, mo bizin fer bann trasman. Me kouma dir, me kreasion artistik, se pa mem zafer. E nou ti bizin kapav imazinn ki dan enn pei, ou ena enn lespas, kouma dir, parski souvan, dan bann lespas de kreasion, be li demann ki enn dimoun pran letan, li enn introspeksion, li gagn lespas pou li. Me si bann dimoun ki res, dizon, zordi Moris, kouma dir, de plis an plis, tou bann zafer pe akselere. Me kouma dir, si ou pena sa lespas la kot ou, si ou res dan enn landrwa kot, kouma dir, ou pa kapav fer silans, ou pa kapav ekoute, tou bann lespas de plis an plis pe akapare, me ou ti bizin kapav ena bann lespas ki fer, kouma dir, dan boukou pei, bann la fer bann rezidans. E souvan bann rezidans la, dan bann lie separe, kot dimoun kapav zwenn lor enn lot, gagn koneksion lor enn lot nivo, kot trankil, nou pa pe galoupe, nou pa pe tousala. Me sa bann zafer la, li inportan pou lakreasion artistik. E seki inportan pou terminn lor la, se ki lakreasion artistik, seki li amene dan sosiete la, li pa kantifiab, li. Nou pa mezir li lor la, me an term kalite, li amenn boukou kiksoz dan sosiete la. E li permet ki enn dimoun, li rekonekte avek so lemond ki otour li. Me pou sa, nou bizin kree kondision pou ki li deroul. E nou koz osi leleman emansipater de lamizik, bien sir, ena tou sa leleman la ladan. Ena tou sa leleman la ladan. E nou santi osi, kouma dir, zordi, avek, ou'nn koz enn kiksoz tre inportan, Stéphane Via, dan le model ekonomik de devlopman ki ena zordi, kouma dir, pe kloroform enn tipe dimoun, pou fer dimoun konsom bann kiksoz, e osi dan enn nouvo Moris ki nou kapav dir, dan enn Moris pli ou mwin ki a de vizaz, ok, kot nou ena bann, kouma ou'nn explike, ki ena enn depepleman, me osi ena enn repepleman de bann ris, e bann artis, kouma dir, la, pe bizin al trase an dot mo. Donk, petet an term de solision pou nou konklir, pou nou arondir, e François-Henri. Bon, ena bann striktir ki existe, nou pa la, kouma dir, pou vinn dir, kouma zot fer souvan, ferm laport, met lakle. Nou dir ki bizin petet ena bann dimoun pli konpetan dan sa bann instans ki deza existe la. E toutafe, nou koumans lemision avek sa pou dir, be, se enn artis ki kapav fer enn kiksoz pou lartis. Se pa enn dimoun ki enn avoka, par exanp, ki pou al fer kiksoz pou enn artis. Wi, petet li kapav fer enn zafer pou met li dan so bann drwa legal. Deza, par exanp, sa, an term, petet enn mankman, tou bann instans ki ena, tou bann parti politik ki ena, ki gouvern Moris, zot pa'nn konpran sa, se ki, nou dir, par exanp, an term ki Stéphane ti pe dir, kan to pran twa kouma enn travayer deza, be to drwa antan ki enn travayer, savedir ki tou travayer ena, ki regile par bann Workers' Rights Act, et cetera. Be mizisien la osi bizin kapav erit sa parey. Donk, ena, par exanp, nou kone, par exanp, nou dir 8 er tan travay, se enn zafer bann orer normal. Enn mizisien, li pa fer 8 er tan travay, li fer mwins. Donk, deza, kouma zot inn fer bann zafer, bann ka separe pou migrant workers dan Moris ki pa aplike, serten lalwa pa aplike pou zot. Oubien zot inn fer enn bann seksion dan Workers' Rights Act ki diferansie serten travay lezot. Par exanp, mo pran, finn ena enn diferans ant bann part-time workers, setadir bann bonn, jan de mezon, et cetera, ki ena mwins zorer travay, gard malad, et cetera. Me pou mizisien osi, li bizin ena rekonesans la deza dan Workers' Rights Act, pou dir enn mizisien, so letan travay par rapor a travay, nou pe dir la, nou pa pe dir kreasion la. Mintnan, kan li fer sa, nou ena enn striktir deryer ki pou siport li, et cetera. Savedir, get kouma enn bann mezir ki'nn dir la, inn ogmant kas pou peser kan letan pa bon. Te mem mont kas la, mo krwar, sela kan peser la al dan gro soley, li kas enn poz, savedir kan lapli pou tonbe, ou kav res lakaz. Allowance vinn pli san. Parski allowance pli serye pou gagne, mo dir, pou al dan danze laba, dan vag, ou konpran la. Me kouma dir, si mo pe rod explike, se ki nou bizin kapav rekonet sertenn valer, sertenn, mem ki enn, ki li pe trase, setadir ki li pe fer metie la antan ki li ena, li doue pou fer sa, savedir li kapav sante, li fer enn piblisite, li kapav sante, li fer enn reinterpretasion d'enn morso ki deza existe, me ena so kote, kot li, li kre enn zafer, e parey kouma mwa, toultan mo dir, be, mo ena enn rev, mo get sa bann kad foto la, mo dir, be, si sak kwin sime ti ena enn foto, sipa ti frer avek enn istwar, kouma dir, enn billboard, enn ti billboard ki gouvernman mete, me sak dimoun ki ou pas la, apar pou ena sertennman pou kas li, me nou bizin trouv striktir pou protez li. Me ena enn listwar ki ekrir par rapor a sa. Nou pa kapav zis met nom enn artis lor enn batiman, par exanp, ki fek arive dan Plaisance, inn met nom enn artis, enn batiman ki pa koresponn deza dayer ditou a seki li'nn fer kom ar. Kontribision. E kom kontribision, setadir donk pou lasosiete, wi, petet zot fer sa par rapor dan leta despri, kouma dir, li enn dimoun dan landrwa, e petet ti bizin enn panse enpe pli profon, kouma dir, par rapor a sa, e si ti fer enn lakademi de mizik, par exanp, dan enn lekol de mizik, bon, lakademi enpe bien ot. Lakademi, me enn lekol de mizik deza, ti kapav met sa la pou, kouma dir, bann dimoun aprann, e deza aprann de seki li'nn fer. Par exanp, Serge Lebrasse, nou tann bann diskour avek bann ansien ki nou kone, mo ti pe koz bann ansien. Me Serge Lebrasse, bann la dir twa, Serge Lebrasse, wi, li'nn ekrir boukou text, me apre, li'nn trouv so boner dan l'entertainment, setadir Serge inn fer boukou spektak dan lotel, dan, et cetera, evenmansiel. E, me li ti ena sa pasaz kot li ti ekrir bann text ki'nn mark listwar Moris, sa fer deklik dan Moris. Ena bann gran, gran om internasional, kouma Mandela, ki'nn dir atraver enn sel parol, enn sel fraz, inn fer enn deklik, inn sanz enn zafer, inn sanz enn sistem. Kaya inn fini fer enn deklik, pa zis ar stil lamizik, me ar so text, inn fer enn deklik. E li pou perdire dan letan tou seki li'nn dir. Ti frer inn vini, inn fer bann zafer. E mo pran enn sinp dimoun ki ankor la, me li nepli aktif, me so sante pou sante dan letan. Micheline Virahsawmy, par exanp, so sante pou res sante, mem sa dimoun la enn zour li pa la, me li, se enn kont, ofet. Se enn zafer ki pa kapav inn explik li koumsa la. Konpran? Donk, petet pou mo dir koumsa ki, an term de restriktirasion, dayer, mo dan enn konba pou esey fer kiksoz sanze pou lamizik dan Moris, pou lavenir e pou enn striktirasion. Mo espere sa avanse, sa abouti avek sipor tou bann kamarad ki mo ena. E nou pa la pou koz sa zordi, nou la pou koz lamizik, me li fer parti de sa konba mizikal la ki mwa, mo anvi, antan ki enn artis, antan ki mo gagn boukou lexperyans isi e ayer, an Itali, et cetera, enn mo kontribision pou striktir ladministrasion de lamizik, setadir ki bann sipor bann artis bizin gagne, ki bann sipor zot pe rode deza, parski sipor zot pe rode isi, pa parey kouma deor. Me, par exanp, zordi, nou dir enn zafer, diskoz Filou Moris, mo krwar to sit li. Be kifer gouvernman pa fer enn libreri de mizik, mem deza kouma Filou inn fer dan Belzik? Li bizin al dan Belzik pou fer sa pou Moris, alor ki li ti kapav fer sa, enn lansiklopedi ou enn guide du routard de la musique, de tou, hein, de prestater, de tou, de bann inze son, de tou sa bann dimoun la, parski pena zis santer kree la, ena enn lindistri, ena tou seki sarye kab, seki instal kab, seki ramas kab. so sekirite kan li pe mont lao, li pe instal enn lalimier lor enn stage, eski li ena enn lasirans, eski so anplwayer pran li kan li enn freelance, trwa kar freelance laba, eski li ena enn lasirans medikal, eski si li blese, ena enn liability pou tousala? Donk, eski ena enn lanket lor sa bann zafer la? Mwa, mo'nn travay lor boukou sit, mo kapav dir twa, kot mo'nn trouv boukou danze. Me mo dimann mwa, eski kan bann freelance tourne, zot pran, zot anploy 10 dimoun, zot, kan ena enn gro konser, zot pran 50 freelance. Me eski sa bann freelance la, par exanp, li reglemante, li regile, li rekonet deza an term de taksasion osi, par rapor to bizin pey to bann sarz? To konpran? Donk, tousala, se bann kestion ki pe vini, e avan nou get tousala osi, be, nou bizin fer rekonet sa bann dimoun la. Dimoun la bizin enn lisans daktivite, kot li pe prezant li antan ke tel, li fer tel domenn, li dan son, lot la dir li, mwa, mo dan lar plastik, lot dir sa, definision, aster la, li pa anpes ninport ki fer plizier form dar, hein. Ena dimoun ki kapav ekrir bann text, kapav dan lapintir osi, hein, dan bann tablo osi. Petet ena sa de don la, donk to pa kapav anpes li fer bann zafer la. Donk sa, se mari inportan, donn sa soutien la, rekonet deza ki pou lavenir, be, se deza larekonesans. Larekonesans, lastriktirasion, kouma nou dir. Yannick Durand e Père Noël, si mo kapav dir li koumsa, pou donn nou le mot de la fin pou konklir, bien sir, e osi an term de solision, kouma bann lezot artis inn dir, nou koz osi seki Disson inn dir, e osi petet enn ti parantez lor lavenir avek Le Sapin. Nou konklir lor. Ouais, be, enpe solision, antrot de tou seki bann kamarad la inn dir, mwa, mo ti pe dir enn zafer inportan, se deza enn striktirasion, savedir, kone ena enn stati, me bon, mwa, Stéphane inn dir, ena ankor enn ta zafer pou fer a se nivo la. Ena, mo panse, rezionalizasion bann zafer. Savedir ki pa enn sel plas nou pou fer enn gran lespas sanse pou fer enn konser, enn sel dan Moris, e ki sa pa aranz problem tou dimoun. Li ti pou serye ki partou, dan sak landrwa, dan sak rezion ou kartie, to ena enn baz kot bann zenn kapav perform dan landrwa, ou ki zot organize, enn kartie organize pou fer enn konser, pa dan dimans tanto. Mo pe koz enn zafer koumsa. Parski apre, seki vinn interesan, se ki, parey kouma foutbol, parey kouma enn bann zafer, me ti pou serye, demin, enn bann export zot al dan lot landrwa, nou al zwe lot plas, nou al zwe lot plas. Savedir ki pa pe atann pou lager kan nou pou al zwe dan enn plas. Sa, se an term fizik aktiel ki nou kapav fer. Me par kont, mwa, si bizin enn konba, si bizin enn zafer, se ki pou nou ariv sa sitiasion zordi la, ena enn zafer ki inportan, se ki nou pena ledikasion artistik dan Moris. Nou pa'nn gagn ledikasion artistik. Kan mo travay lekol pandan enn moman, pou trouve ki kan mo dir enn paran, al get enn paran pou, wi, be so zanfan fer bien, ke se swa lamizik ou desin. Se ankouraz li dan la direksion. Se ankouraz li, wi, me ti pou serye ki li fer sa. Wi, me lar, to pa fer lar. E apel sa art. Savedir redwir a nou fer art. Me ena enn problem la. Mo pa pe dir enn zanfan fer lar pou li vinn enn artis. Nou bizin bien konpran sa. Pa pe dir enn zanfan fer art pou li vinn enn artis. Pou li epanwi plito. Wi, mo pe dir twa exakteman ki fer pou li epanwi. Parski sa osi ena dimoun pa konpran. Si nou get otour nou la, tou seki ena la ete desine. To pe dir mwa ena tou metie la. Me personn pa pou trouv desin ki'nn fer avan pou ena sak obze ki ena la. E kan to dir enn paran, be tou a ete enn moman, li sort dan latet enn dimoun, ke se swa enn zafer pratik, teknik, enn trik, li'nn desine. Ena enn dimoun ki'nn fer li. Donk souvan, mwa, mo dir bann dimoun, be, deza, zot bizin reflesi sa. Se pa enn zafer ki vizib, me li la. Sa, mo koz lor viziel. Aster la, kan to dir enn zanfan fer, mwa, mo panse le problem, odela de seki existe la, le problem, se pa sinpleman artis ou striktirasion, se piblik. Si nou ena enn ti piblik, ek nou ena enn kantite artis, nou pa pou ena sipor ki pou bizin deryer pou fer sa bann artis la bouze ou ki koumadir nou gagn enn presion. Mo pe koz par experyans pou kone ki kan to pe dan enn lekol, par exanp, kan to ena zis 10 zanfan ki konpran lamizik, zot pa pe zwe, zot. Apre, to ena, ale, 100 zanfan ki konpran lamizik, to ena 10 artis. Me sa kou to pou gagn 100 zanfan ki pou vini, kinde, me to pou gagn, si nou pe kalkil li lor 1000 zanfan, to pou ena 900 zanfan ki pa pou interese, ki pou mars-mars akote, kan enn zafer sonn enn tipe for, zot pou vini. Me par kont, si olie to zis dres 10 artis, to sey dres 900 piblik e to explik zot linportans e kouma sa zafer la inportan, kifer li inportan. Ena plizier letid, e apre sa mo kapav done si dimoun anvi demande, ki'nn fer, e se enn trik ki prouve. Par exanp, kan to fer lamizik, ena enn parti to servo, e sirtou pou bann zanfan, e prinsipalman pou bann zanfan, se finn tipe koz sa taler la, le porte pedagozik. E la, se konkre, se prouve, se siantifik, ki ena enn parti to servo, ki kan to fer lamizik, parski to pe bizin koordonn bann zafer, to bizin koordonn to lekor, to bizin fer ta zafer, ki devlop enn parti to servo. E sa parti to servo ki devlope la, se sa mem parti ki pou fer matematik, se sa mem parti ki pou fer enn bann zafer. Si nou resi explik sa bann paran, e ki nou resi amenn lar dan lekol sou sa form la, savedir pa aret fer bann la panse ki an term enn metie, enn karyer, wi, se pa neseserman an term enn karyer, wi, sa si li vini, li vini. Me kan nou fer bann zanfan fer sa e ki zot arive konpran, dime dan 20 an, e se erer ki nou fer, sak fwa nou trouv bann solision imedia, bann artis la, ah, nou anvi, wi, quick, wi, nou anvi gagn larzan. Se pa sa. Si nou zis atann la, nou fer sa la, mo asir twa ki dan 20 an, dan enn lie konser ou kan pou ena bann zafer, me bann baz pou plin, parski to pou ena dimoun ki pou konpran. Nou bizin reflesi enn tigit a lon term, kouma nou pou sanz bann zafer e non pa. Sorry. Wi. Non, non, se enn trik. Non, toultan, zis parski pe dir sa la, toultan mo pran sa lexanp la, enn 11em, enn 7em. Pou enn mizisien, pou enn dimoun ki konpran lamizik, li sonn bien. Li enn disonans, me li sonn bien, li sonn zoli. Pou enn dimoun ki pa konn ekout la, ou pa'nn aprann lamizik, li enn disonans. Li enn disonans, li pa agreab pou li. Wi, wi, wi. Donk, li osi sinp, se exakteman seki Yannick pe dir la, se ki nou bizin montre zot enn bann zafer, ki pou, ale, nou pran li enn zafer pli ter a ter, Yannick inn dir li, ale, dan 20 an, tousala, enn zafer pli ter a ter. To pou form bann, par exanp, to form bann zanfan dan enn lekol de mizik, ou, wi, dan enn lekol de mizik, par exanp. Nou pa bizin form bann mizisien la, nou. Nou pe form sa kliyantel pou sa lindistri demin, ki nou pe rod fer zordi la la. Se kliyantel la ki nou pe forme pou dan 10 an, dan 20 an la. Donk, se sa bann solision ki nou pe bizin. E tou, mo panse, mwa, tou, pe inport la solision, li pa lon term. Nou pa pou trouv enn solision a kour term la, la, la. Nou kapav trouv bann ti solision, me tou solision li a lon term. Bizin enn refleksion, tou dimoun ansam pou trouv, pou al ver sa solision, anfet, e ki a lon term. Pou, kouma dir, adres li striktirelman. Adres li striktirelman. Etap par etap. Wi. Donk, lor sa parol ki ou'nn dir la, Yann Jerome, nou pou terminn lemision, enn diskision nou kapav dir ki finn tre, tre friktiez e sirtou tre, tre melodiez. E mersi ankor enn fwa, Yannick Durand. Mersi, Yann Durand, ki inn akeyir nou isi, chez Le Sapin. E biensir, si ou enn artis, e petet ou pa ti ena linformasion, be ou kapav pran kontak avek sa de bonom Nwel la ki pou donn ou enn platform, enn lespas, e kitfwa, par laswit, ou kapav pran sa, ou kapav amenn sa dan enn lot dimansion. Mersi osi Stéphane Guyard, artis, e osi François Henry ki finn ede pou, nou kapav dir, akord zot lamizik, akord zot violon, mo pa tro kone kouma nou pou dir sa. Mwa, mo pa enn artis, me personelman, mo finn bien kontan sa lemision la, parski mo trouv boukou lemosion ki finn traverse ant zot, e kan enn koze, mo trouv lot la so lizie briye. Kan mem, mo trouv sa la, la bouz enn tigit, savedir ena vreman enn, kouma nou apel sa la, hein, kan ena enn group ki fonksione la, hein, kouma dir, ena enn maestro omilie, kouma dir, ena enn sinfoni, wi, ena enn sinerzi, enn sinbioz ki deroule ant zot. Nou remersie zot, nou remersie osi Fish John ki finn intervenir, finn ena osi Gilbert Koupoussamy e biensir finn ena Jason Lily osi ki finn intervenir a distans, ki finn ed pou meble, pou vreman ed le deba, la diskision pran enn zoli form. Sur ce, ser internaut, nou swet zot tou enn tre bonn fet de la mizik, e petet atraver sa lemision la, ou pou aprann ekout lar e lamizik e enn lot konpreansion E si nou bizin retenir de trwa kiksoz rapidman, se nou pou bizin enn remiz an total an kestion an term de politik, me osi tou pou koumans a lasours, a labaz, kouma Yannick inn dir li avek enn langaz tre pedagozik, zot tou finn dir li, ledikasion a labaz. E avan nou get lamizik, kouma dir, nou gagn pin, si nou pran li tou sinpleman kouma enn kado pou nou epanwir noumem, li pou grandman ed nou pou devlop nou lintelizans. E fode pa nou bliye ki lar e lamizik, lakiltir finn ed nou transand bann soufrans. Nou kone kan ti ena lesklavazism, kouma lezesklav finn inspir zot. Le sega finn pran nesans, lezami, dan sa soufrans la, e li finn ed nou transand de zenerasion an zenerasion lasoufrans e mersi, e sirtou pou amenn larmoni dan enn sosiete. Donk, mersi, ser internot, pou ou fidelite, e mersi osi a Shan ki finn tre, tre pasian a lateknik e finn fourni enn travay de tre bonn kalite. Mersi lekip Rising Ocean, mersi ankor Le Sapin ki finn resevwar nou isi. Mersi e a tre biento pou enn lot emision. Bye bye.